أشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. وقال أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم. Bandum pujoe sama-sama geutanyoe bri hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Ngon kudrah dan iradah Droen, bak nyang berbahagia nyoe, tanyoe dapat berhadir bak balée nyang mulia nyoe dalam rangka tapeuringat uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin yang muktabar keduanya. Penghormatan lôn tuan yang mulia pimpinan Balée Syuhada nyoe, dua buah di Syuhada, Bapak Geuchik, tokoh masyarakat, cerdik pandai, hadirin hadirat, teungku-teungku yang berhadir, mi-mi, ayah-ayah yang mulia yang berbahagia. Bak malam yang berbahagia nyoe, beurama lôn tuan lakée duek ilée. Na beuklam dulu ka poh 1. Teuteukuk rubah, ayah jeuet that peukaroe. Tanyoe ka tuha, jeuet that peukaroe. Mudah-mudahan jeuet. Teungku yang berbahagia, geupeugah lé Khalifah Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu, "من عظم مولد النبي صلى الله عليه وسلم فقد أحيا الإسلام." Sibarang gasoe nyang ipeurayeuk, dipeuagong uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sunggoh jih ka ijaga nyawöng agama. Rupa-rupa ri nyawöng agama nyan meunyawöng lagée ureuëng. Watée na nyawöng teuga, hana lé nyawöng maté. Agama na siri. Itanyong lé ureuëng bak Saidina Ali karamallahu wajhah, nyang toh nyang geukheun nyawöng agama? Geujaweueb lé Saidina Ali bin Abi Thalib, nyang peurtama nyawöng agama, Al-Quranul Karim. 6666 boh ayat, 114 boh surat, menurut pendapat jumhur ulama, lam tafsir Syekh Wahbah Az-Zuhaili, Tafsir Al-Munir. Dalam Al-Quran tanyoe nyoe hana trok 6666 boh ayat. Nyang geucok pendapat ulama Kufah. Nyan nyawöng agama. Nyang keudua nyawöng agama, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berupa aqwalun wa af'alun wa taqrir. Aqwal nyan kheun Nabi. Af'al buet Nabi. Taqrir iem Nabi. Sahabat geupeubuet, Nabi geuiem. Itu masuk hadis. Lagèe Maghrib, Khalifah Umar geujak bak meuseujid geuseumayang. Nabi hana teuteupeu Khalifah peubuet. Geuiem. Nyan taqrir. Na sahabat Nabi Sauban. Teutông Nabi grôp-grôp meuseulaweuet. Kon Sya'ban, Sauban. Jih seureuta Nabi na Sya'ban, na Sauban. Grôp-grôp keu Nabi, Nabi teukhém. Dhahikan fatabassam. Nyan geukheun hadis Nabi. Jadi na ureueng meulike grôp-grôp, nyan kon bid'ah. Peugah-peugah bid'ah, si Wahabi klo-klo nyang bacut. Ha, nyan Sauban ni. Nyan keu lhèe, nyan keu nyawöng agama, alim ulama nyang na lam nanggroe. Ureueng peurunoe tanyoe. Nyan sinoe na Abu Adi Syuhada, na Abu Muslim, Abu Tarmizi, Abu Bakhtiar. Ramé mantong abu-abu, berarti mantong ramé nyawöng. Nyan ban. Jadi meunyoe hana lé nyawöng, hana peue taharap agama. Lagèe peugah lé Abu Adi Syuhada ayat nyoe. Tanyoe teungku nyan, cit ka peugah lé Abu Krueng Kali jameun, lagèe bak u bak binéh pasi. Lagèe bak u bak binéh krueng. Bak u tanyoe, lampôh tanyoe, bak u tanyoe. Watèe rhot bak u, raseuki babah kuala kan. Na cit lam pineung, Abu Edi ada droe. Ha. Ileumèe Abu Edi cit lagèe. Nyan sama bak u bungkôk binéh krueng. Bak u tanyoe, peugah-peugah tanyoe, nyan bak u lôn lé. Bak u keudeh uneuen lôn binéh kuala. Lagèe tanyoe kheun-kheun wali nanggroe ya, awak Aceh Raya. Wali tanyoe na keu wali. Kaum mi kaum ayah yang berbahagia. Nyan lhèe boh nyan nyawöng agama. Meunyoe lhèe boh nyan hana lé, peutanda nyawöng ka maté. Berarti hana guna lé tanyoe udép lam donya. Tanyoe bersyukur mantong. Dan droe nyoe tanyoe jeuet peugah ureueng awam. Karena ramé that abu mantong lam pineung. Baitussalam, Darussalam. Ya, Aceh Rayeuk mantong ramé that abu. Barô jeuet tapeugah tanyoe awam bahwa syarat. Nyang peurtama, watèe tacok abu nyan hana lé sidroe. Abu Adi Syuhada, Abu Muslim, mandum ka geumé lé Pak Jokowi Jakarta. Dah ya. Hana lé awak abu-abu nyang Jakarta mandum. Na woleh. Lam pineung bah meunan ka. Pula-pula pineung. Nyan barô kira awam. Nyang keudua, tacok ureueng ceuramah mahé-mahé that. Ureueng seumeubeuet teuma. Sigoe jak bak ikheun 50 juta. Tahe ni 500 ribèe na péng. Tuha ka bah keu kaméng jeuet mandrek. Nyan barô jeuet tapeugah awam. Uroe nyoe bak dua ureuëng nyan na. Teungku na watée tapeureulée, ureuëng ceuramah watée tapeureulée na. Maka jih tanyoe uroe nyoe hanjeuet peugah awam. Meunyoe tapeugah awam, biet-biet nyan cit beu-o droe. Nyang bak cit-cit cit potongan beu-o. Kaum muslimin yang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watée lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyoe yue peugah tanyoe, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nikmat nyang geubri keu gata nyan tapeugah-peugah. Salah saboh nikmat nyang paleng rayeuk, lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sangkira kon lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana tanyoe malam nyoe. Awai inong teumé boh budak hai. Pakon teumé uroe nyoe? Karena ka lahé Nabi. Lahé Nabi nyoe geupeugöt makhluk lé Allah, mulai malaikat, manusia, lat batat kayée batée, binatang bandum nyan rahmatan lil alamin, untuk turi pakiban agongnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keuh peugöt tanyoe lé that. Untuk turi Nabi. Kiban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peugah lé Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Syekh Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Lahé gobnyan di Siyut. Siyut nyan Mesir. Geukarang kitab nyang bacut kureueng 500 boh. Hana Abu Aceh tuléh kitab nyang pike na. Mata gob tuléh han teumé baca. Geuhafal hadis gobnyan 200.000 boh. Syekh Jalaluddin. Oleh Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, geuhafal hadis 300.000 boh hadis. Dua droe muhaddisin dan mufassirin nyoe menganjurkan untuk diperingat hari-hari besar dalam agama Islam. Kon ureuëng tanggong, ya, ureuëng carông. Raja na teutuoh leungoe nyoe aneuk miet nyoe peugah haba nyan jak guna. Biar. Peugah lé Syekh Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi atau dalam kitab I'anatul Talibin bak juzuk 3, halaman tanyong bak Buaidi. Ureuëng tanyong bak Syekh Jalaluddin As-Suyuti, harôh na peuet limong boh syarat ureuëng peuringat Maulid. Meuhan han sempurna. Tapeuringat, tapeuringat. Tapi sempurna hana. Nyang peurtama itanyong bak gobnyan, "Anna aslal maulidil ladzi huwa ijtima'un nas." Bahwasanya asal peuamalan maulid nyan untuk peusaho ureuëng. Lagée malam nyoe ka meusaho. Dua droe keudroe tông kira meusaho, peulom ramé. Keupeue? Karena watée meusaho ureuëng tak deungoe ceuramah maulid nyan, isinan keuh trôn rahmat Allah, kasih sayang Allah kepada tanyoe. Dan nyang tadeungoe nyan kon sembarangan manusia. Manusia yang amat sangat sempurna. Sejarah amat sangat sempurna. Teladan amat sangat sempurna. Bandum dari segi-segi kehidupan amat sangat sempurna bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, meusaho treuk. Nyan syarat nyang phôn meusaho ureuëng. Syarat nyang keudua, Wa qira'atuha tayassara minal Qur'an. Membaca barang dua tiga ayat Al-Quranul Karim, lagée ban geubaca lé Ustaz Lukman nyoe. Hana peue that. Meunyoe biet hanjeuet, Fatihah baca. Maka hana ureuëng bangai lam pieng Fatihah hanjeuet. Hana. Dan bèk pike droe kèk Fatihah nyan. Fatihah nyan salah saboh surat jih nyang menjauhkan murka Allah. Maka jih sibangai-bangai ureuëng lheueh seumayang, ka hana jeuet doa laén, baca Fatihah sigoe troh. Bèk lagée ceurapée lheueh seumayang meudoa. Lalu nyawa. Tapi nyawa beungèh ureuëng. Tante ke. Enak. Nyan surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah nyan geujak cok lé Nabi. Sama lagée akhé Al-Baqarah. Amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. Sampai selesai, nyan jih bak arasy phon meutuléh. Ibineh nyan meutuléh, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Di samping nyan meutuléh lam hadis qudsi, "Man lam yastaslim li qada'i, wa lam yashkur ala ni'ma'i, wa lam yasbir ala bala'i, falyakhruj min tahti samai, wal yatlub rabban siwaya." Meutuléh. Arasy nyan kheun Ibnul Arabi, 14 boh tingkat. Ciptaan Allah nyang paleng rayeuk arasy. Pane bri rayeuk? Karena hana teutumbé bri rayeuk, teungku bri na rayeuk. Han teugamba lam ulée. Meunyoe teugamba hana rayeuk teungku. Kira-kira nyan hai teugamba rayeuk, teungku bri nan hana payah gamba. Nyang keu arasy. Paleng manyang, paleng rayeuk. Bak lantai ketujoh nyan, watée Nabi Muhammad geujak Isra Mi'raj, kalon telah teutuléh surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai waladdallin. Amin hana tamong. Geukheun payah kheun, tapi hana tamong. Hana tamong lagi. Maka jih geupeugah lé Rasulullah, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Imam Syafi'i geucok huköm nyan. Han sempurna seumayang sidroe-droe ureuëng meunyoe hana baca surat Al-Fatihah, walau seumayang ngon imum sekalipun. Jadi, tanyoe bantu baca Fatihah ngon tu. Bèk lalée ngon phon Allah, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah. Nyan ureuëng sangoe seumayang ka lagée nyan. Nyan buet cigah na. Maka jih nyan ni han sempurna. Walau na imum, Imam Syafi'i tetap baca Fatihah. Kaum muslimin yang berbahagia, nyan surah Al-Fatihah. Oleh nyan seulanjut jih, nyang peugah syarat ilée. Dak na ureuëng ngo, meunoe syarat maulid. Bèk peugah gege galak ngon nyang pike tamah. Ada penceramah kon payah peugah. Nyang keulhèe, dalam kitab tersebut, wa riwayatul akhbaril waridati fi mabda'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sinan riwayat bak geutanyoe hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akibat peristiwa-peristiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi 63 thon umu. Rasulullah 63 thon prang. 63 goe prang maksud jih. Sigoe talu bak prang Uhud. Karena sahabat hana deungoe Nabi peugah. Sahabat galak kupéng, galak keumeuh. Nyan inoe Nabi kalah. 63 goe prang, sigoe talôn. Geutanyoe 173 goe prang, man 178 talôn. Oleh mong lom. Peuleumah misai lom, bibit dapat lom. Kaum muslimin yang berbahagia, nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana peugah lom lam kitab. Wa ma waqa'a fi maulidihi minal ayat. Geucerita pakipeue nyang teujadi bak masa keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jih ureuëng ceuramah maulid nyoe nyan hana peugah hana sempurna. Hana peue abu-abu droe na, wai abu jeuet gob keu abu. Nyoe keu abu baroesa. Abu lheueh tsunami tu. Yue peugah seujarah Nabi, yah Nabi geumeunikah umu 18 thon. Ma Nabi umu 9 thon. Ma Nabi teubayang bak droe lam pineung, ada bubu that. Iko aneuk miet kureueng-kureueng thon. Ureuëng Arab nyan 9 thon. Ubé-bé pintoe meuseujid kling. Dan jak kling. Ubé-bé pintoe meuseujid Teungku Muslim. Nyan ureuëng Arab. Meunyoe 18 thon uroe nyoe, keuputusan KUA jeuet nikah. Pape nyan thon. Pakon han sép akai lom. Barô jeuet meunikah umu 19 thon. Kita nyang bak KUA, kona KUA na. Ya, meunyoe 18 thon hai peunikah. 19 thon baru boleh melaksanakan pernikahan. Jadi droe lam pineung nyang ka na 19 thon, bèk sangat lé, bang. Nyang meunikah yue ureueng inong ramé. Nang peue deuh, deuh, deuh. Nikah yue peue yo-yo that lam pineung. Leuem ria, peunutôp meusinget. Nah, uneun, silimum, meurut taman. Inan puta-puta awak tok, meurut leudeup. Dan talinto teungku ka tuha-tuha. Abu Edi ka tuha. Keuchik ka leumoh, janggot ka putéh. Pak Abu ka laén. Pulang Teungku Muslim, meumoto hai geuduek. Makajih meukawen gampông moto nyang gasien-gasien, keucuali nyang kaya-kaya dua rangka. Keu meujak keudéh Aceh Utara, Aceh Timu, keudéh Barat, Selatan, jak laju tuah. Ha, di banda teumpat duek, cok puwoe inong keunoe bak ma. Nyan kaum muslimin nyang berbahagia. Nyang keu nyan, geupeugah dari riwayat, nikah ma Nabi bak buleuen Rajab bak malam Jumat. Abdullah meunikah buleuen Rajab malam Jumat. Hana kuakét Nabi meunikah. Bèk na teueng peue kuakét Teungku Muhammad. Hana. Dan ustaz nyang di Madalu. Hana, hana ruwah nyan. Karena Nabi geupeunikah keudroe lé Allah. Tinggai geutunyok ka jadi. Meunikah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yah Nabi nikah. Yah Nabi Abdullah saboh ma, udah saboh yah, laén ma ngon Abu Lahab. Yah Nabi Abdullah saboh ma, udah saboh yah, laén ma ngon Abu Lahab. Wali. Abu Jahal syedara toe jih, hana jiôh jih. Nyang jiôh hana. Maka jih bak dakwah nyan cit ureueng lawan tanyoe ureueng toe-toe. Cana yoh-yoh hi, iklieng, lam pineung, meurut taman, meurut ladeueb, sinan punya-punya awak toe. Ya muslimin nyang berbahagia, geumeunikah ma Nabi ngon yah Nabi mumé. Sibuleuen ubé preueng keu ureueng Aceh. 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meusifeuet jih. 4 buleuen jeuet keu manusia. Maka jih lam pruet ma, umu 4 buleuen ka na nyawöng. Itanyong lé ureuëng bak Abuya Mudawali Al-Khalidi, "Hai Abuya, pakiban cara malaikat geupeutamong nyawöng?" Peugah lé Abuya Mudawali, "Nyan bék tatanyong bak lôn. Bék teuk gata meulôn hana muphom." Apa cit? Nyang peunteng ma tanyoe ka na, ma tanyoe ka na nyawöng aneuk lam kandungan. Nyang keujeuet droe watée mumé, umu 4 buleuen na neuwoe. Ha, nyang beutungoh jak PKA. Neumé ngon ma PKA. Woe PKA jeuet PKI. Nyang bék talakée péng i Aceh nyoe, watée MTQ. Nyoe PKA leubeh péng. Nyan wajah pih kon cilek-cilek dari Aceh Selatan, Aceh Timu na mandum tahu. Baca ayat di tuan rumah. Meukuta media. Aneuk tanyoe nyang mumé-mumé ya kalon PKA. Apa-apa jak tahu lé. Kaum muslimin yang berbahagia. Nyoe keunoe. 4 buleuen jeuet keu manusia. Nyoe kheun takdir dalam alam rahim. Takdir nyoe na peuet boh menurut pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang pertama, takdir ilmullahu annahu lam yujad. Yang kedua, takdir bak Lauh Mahfuz. Ya qalam, uktub, tulis. Ikheun lé qalam bak Allah, "Apa yang kutulis, ya Rabb?" "Tulislah perjalanan hambaku 50.000 tahun sebelum dia lahir." Lalu meutuléh mandum. Nyang keulhèe, takdir geupeusaksikan bak umum. Karena roh tanyoe nyoe sigoe mandum peugöt. Guru TK, bupati, gubernur, ureueng ceuramah, ureueng deungoe ceuramah, sigoe mandum. Lahé beda-beda. Na lahé buleuen 9, lahé buleuen 10. Na lahé buleuen 1, lahé uroe Jumat. Maka jih nyoe na aneuk miet ipeukah tanyoe chik, nyan ka idong rot lahé, idong rot nyawöng. Sigoe beugöt. Maka jih watèe geuhôi, "Ya ayyatuhan nafsul," kon nyan. Watèe geuhôi lé Allah Taala bak nyawöng, "Alastu birabbikum?" Kon nyoe lôn nyoe Tuhan gata? Dijaweueb lé mandum roh, "Qalu bala syahidna." Nyoe ya Tuhanku. Kamoe mi saksi nyang bahwa droe Tuhan kamoe. Na kamoe seumah droe. Nyan kon meugeutanyoe lam pineung. 7 miliar penduduk donya jinoe. Bandum ék saksi, teumasok nek si Ahok ngon ma si Ahok. Akan jih berbuat baik terhadap Nabi. Tapi nyang trok nom laén tu. Raja dia kalau dari saksi, soe saksi? Hajarul Aswad, kheun Imam Syafi'i. Kon lôn peugah. Maka jih pakon geupeusunat com Hajarul Aswad, trok ngarap geukucup. Karena dia pernah menjadi saksi di hadapan Rabbi dengan umat manusia. Tahe Khalifah Umar bin Khattab. Watèe geujeulaih nyan lé Ali bin Abi Thalib. Jadi geucom, nyang mampu com, nyang mampu com, ayo nyaroe mantong ka jeuet. Nyang watèe trok rab, kon nyang bineung. Jadi, kaum muslimin yang berbahagia, nyan saksi bak watèe Allah Taala ka lhèe boh, ya saboh treuk, saksi lam alam rahim ma. Nyang keu watèe 4 buleuen. Nyan watèe 4 buleuen lam kandungan trok malaikat. Jak tipék bak rahim ma nyan langkah raseuki peuteumeun mawöt. Nyan saksi di alam rahim. Langkah singkat kheun ureueng Aceh. Raseuki geuhat, judo mupat, Mawöt trok hai. Langkah singkat. Ladôm ka abéh langkah han jeuet jak lé. Duek droe leumoh lumpuh. Umu panyang, jak han jeuet lé. Pakon? Ka teuga that geujak barokon. Watèe teuga-teuga nyan cit. Ya, kakak. Ha, ka jih kheun langkah singkat. Ureueng ka ramé bak rumoh sakét, tapi pajan abéh umu. Hana abéh awai. Nam dia kata teuma dia. Tapi geujak han jeuet lé. Umu mantong na, langkah hana lé. Ka abéh geujak, abéh batah. Langkah singkat. Raseuki geuhat, hat basa Aceh, geutumpôk geubatas. Ibu PKK jeuet pajoh udeueng sikilo treuk. Keuchik jeuet pajoh udeueng 15 kilo treuk. Ya, awai piôh ibu PKK dudoe keuchik. Ha. DPR jeuet pajoh saka dua boh sendok. Lé peugah lé dokto, "Bapak nggak boleh makan gula lagi." Naba bapak darah gula gitu loh. Wah, tahe trok lam pineung. Ha. Di awak tagun si tamah gula 15 boh uni deh. Hana meukat saka, yue lorot pun jeuet pajoh. Ijak bak khauri peue-peue na pajoh. Itanyoe ka reu pangkat beuleu pantang. Maka ka jatah. Nyang keu nyan kheun raseuki geuhat. Judo meupat. Meucewek keunoe, meucewek keudeh, meucewek keunoe, meucewek, wai noe pidie. Ha. Bukém ureueng lam pineung. Inong keudeh Aceh Selatan. Hana bisa. Nyang keu nyan kheun takdir di alam rahim. Kembali teuma keu Nabi, bèk jiôh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mumè ma Nabi 9 buleuen 10 uroe. Jai mumè droe lam pineung. Sibuleuen keu ureueng Aceh ubé preueng. 2 buleuen ubé bijèh lada. 3 buleuen meusifeuet. 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen beukah jaroe gaki. 6 buleuen meuriyih bulèe reuma. 7 buleuen lam kandongan mai balek-balek bayi. Teungoh-teungoh malam bayi idong. Hana itôn, keudeh miyueb itôb. Ma teungoh-teungoh malam itôb angén. Hei, itôb angén. Yah teungoh dah na roh. Meunyoe raya pruet ureueng agam kon aneuk nyan glang. Hanya 7 buleuen ka na kiwatèe balek-balek bayi lam kandongan. 8 buleuen hidup teuma posisi sot. Maka jih lam di Aceh nyan na kenduri 7 bulanan untuk menjaga keamanan bayi di kandungan. 8 buleuen gisa bak sot, 9 buleuen iduek bak pintoe arasy. 10 buleuen barô ipandang donya. Ka lahé aneuk kak Ros lam pineung. Ka lahé aneuk kak Jak. Ka lahé aneuk kak Thok. Ka lahé aneuk kak Neh. Maka ka troh watèe Nabi meunan cit. Cuman ma Nabi watèe mumè hana raya pruet. Nyan beda. Meunyoe inong tanyoe meureuh taman, meureuh ladeueng, keulieng carông, lasan lam pineung, ban saboh donya raya pruet. Tanyoe, rayeuk, pakon rayeuk? Karena aneuk nyang geukandong nyan kon pangulèe alam. Ma Nabi pakon hana meupruet, karena nyang geumè lé ma Nabi pangulèe alam. Terus malaikat geupeugah, "Ya Aminah, innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah." Oh Aminah, bèk susah, bèk gundah. Ureueng nyang takandong lé gata nyan adalah pangulèe alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma Nabi lam kandungan ka geutusoe aneuk soe lam kandungan? Ma droe lam pineung na geutusoe? Hana soe tusoe. Kamoe meujak bak dokto, jak ju. Wang ka carông that teuma dokto. Watèe tajak peuriksa inong tanyoe, peugah istri bapak berat ke kanan laki. Kalau lom istri bapak berat ke kiri gitu loh. Perempuan. Bagaimana? Dalam ceramah ngon mahasiswa S2 IAIN, dia nyang malu tadi dia teumanyong. Kau gedrol ngon ceramah tahu dia teumanyong. Dia nyang malu mam nyoe na berat ka? Uneun kon, uye kon. Nyoe watèe peugah brat droe uneun, budok tanyoe bak 35 ribèe mita bayè. Nyan agam nyan inong. Óh trok rumoh ipeugah idéh lé dokto, inong lahé agam. Ipeugah lé dokto agam lahé inong. Pokok jih nyan jih peugah sapeue dah beutôi. Pakon nyan peuleumah kearifan Allah bak tanyoe. Dan jih bri teupeue, dan pike ka carông tadi. Meunyoe urusan nyan hana payah jak sikula, aneuk nyang meupat ka jak sikula. Aneuk droe, dek nek sak nyoe, dek Pak Bu, nek Pak, dek Ibang Li, nek droe, pat ka geujak sikula. Na dokto iklim. Lam pineung, hana jih, ngon ramah pita. Bagi jih tu, nek kalon brat, ho brat. Biasa keu nek meunyoe brat uneun agam. Nyoe brat uye inong. Nyang nyan bata nek. Meunyoe tingkat nyan peubuet jak sikula tadi. Nek-nek awai pai buet keu dokto mandum. Kaum muslimin yang berbahagia, ka lahé Nabi Muhammad. Sikureueng droe Nabi lam lumpoe. Karena ma Nabi bandum trok Nabi. Ma tanyoe watèe mumè, kon Nabi trok. Kadang-kadang ilét lasèe pungo. Nyoe, itak ilanteue. Nyan ma tanyoe. Ma Nabi kureueng droe. Pakon? Karena Nabi di lam lumpoe Nabi nyan. Nabi nyan hana maté. Ureueng syahid hana kheun maté. Beuthat hana lé nyawöng lam badan. Bacut keunoe. Uroe nyoe Palestina. Bèk neupike Allah Taala hana kalon keu Palestina. Uroe nyoe tauhid atheb. Ada kalau sayang Palestina, Allah Taala mau. Pike jih Allah Taala ayah jih nyang po. Uroe nyoe Allah Taala Palestina geujok hak keu ureueng Palestina. Mana kalau lé droe ureueng Palestina ikot aku, plah, timbak. Mata droe sakét. Bak mata Allah ureueng Palestina teuk hana di mahsyar. Ureueng maté syahid nyan hana lam blang padang mahsyar. Blang padang mahsyar nyan 50 ribèe thon inan dalam Al-Quran surah Al-Ma'arij. Hana ureueng Palestina nyang ramé awak lam pineung. Wak Kuaya, Cok Keueng, Montinyet, Rutaman. Takalon tu, ke mana sih Palestina? Nggak ada, tante, nggak ada. Awak Palestina hana. Makanya uroe nyoe dibantai, dibantai Palestina kon uroe nyoe. Mulai thon 48. Thon 48 uroe nyoe 2375 thon. Lam pemahaman ureueng Yahudi, barô ireubot Palestina menjadi Israel sekitar 76 thon. Nyan pemahaman kitab Yahudi, pemahaman cot langét. Ureueng Yahudi kiban peurunoe. Watèe zaman Nabi Musa, zaman Nabi Daud cit ka klo. Meunabi pun awak tanyoe teuk hai beuh. Ha, peue lawan Yahudi, ada pun cit meulando banyak. Maka jih uroe nyoe kemerdekaan Palestina meunyoe iteumeureubuet bak keu 76 thon, nyoe ka gagal Palestina. Ka gagal Israel, Yahudi gagal. Mulai thôn 48 ureuëng Palestina sampoe uroe nyoe syahid 2 juta droe. Hana ureuëng Palestina di akhirat lam padang mahsyar. Karena ureuëng syahid langsung. Maka jih pakon Krueng Kal-Kausar dua boh teumpat kheun syekh dalam kitab. Yang pertama, Krueng Kal-Kausar di ujung jembatan Siratal Mustaqim. Yang kedua, dalam sorga Krueng Kal-Kausar. Keusoe nyang bak ujong jeumbatan nyoe? Nyoe nyang ureuëng nyang reuncana ék di jeumbatan. Palestina lewat mantong, tapi hana idong, lewat langsung keudeh lam syeuruga. Ideh na Krueng Kal-Kausar tanyoe. Dua boh teumpat. Maka jih uroe nyoe thôn 45 merdeka Republik Indonesia. Beudôh tokoh Palestina, mufti Palestina mengucapkan selamat untuk Republik Indonesia. Beudôh mufti geugiléng Timur Tengah untuk memberikan ucapan selamat terhadap Republik Indonesia. Uroe nyoe peue balasan Indonesia keu Palestina? Kalau keunoe peue lom? Karena di Indonesia nyoe, termasuk di Aceh nyoe, ramé that Yahudi panyang iduek. Yahudi macam-macam. Na Yahudi panyang idông, na Yahudi panyang idông. Yahudi panyang-panyang idông tinggai di Palestina. Yahudi paneuk-paneuk idông leubeh ramé Jakarta. Deungon, oh, nyoe Yahudi paneuk idông. Na peurasaan pikiran. Nyoe Palestina. Maka jih tanyoe uroe nyoe ka hana péng, hana teunaga, doa apa doa ureuëng Aceh keu Palestina. Nyoe meudoa peutan, berarti kemerdekaan Palestina hana rôh tanyoe. Sementara nyan saudara, keudroe lam pineung ka hana doa keu Palestina. Ka hana peue laén doa pat keu Palestina. Lakée bak Allah, Palestina nyan beugeubri lé Allah kemerdekaan. Ya. Dan hana tron mises. Unang pemahaman Yahudi, u Palestina nyan, meunyoe mantong nanggroe Palestina nyan nan Palestina. Mesti harus diubah dengan Israel. Uroe nyoe Gaza mantong Palestina. Teumpat lahé Syekh Muhammad Idris bin Syafiq. Payah tapeutalo nyan, payah tareuloh Masjid Aqsa. Makajih na ulama tafsir, han rhot Masjid Aqsa nyan, walau ka jikueh ikileng. Ci baca dalam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Watée Aqsa alif teudong langét. Seumantong teudong langét Masjid Aqsa han rhot. Mana ék reubah bari. Ha. Artinya keumudian tu. Mamba tanyoe, tanyoe seumangat doa pat. Nyang keuh nyan. Bék hana rôh tanyoe. Bék hana tapeuduli Palestina. Wajéb peuduli Palestina. Wajéb jaga masjid. Uroe nyoe hana rôh tanyoe muprang Palestina. Ureuëng Palestina jimuprang keudroe. Ureuëng Palestina uroe nyoe, tiep uroe pahala geujok lé Allah Taala sirayeuk langét ngon bumoe. Pakon? Nanggroe teungoh jajah lé kafé, lé Yahudi. Sama lagée Indonesia awai watée jajah lé Jepang ngon Belanda. Uroe nyoe hana prang nyang leubeh suci ketimbang nyang na di Palestina. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia, kembali ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunoe. Lahé Nabi. Watée lahé Nabi, bidan Nabi dua versi ulama. Versi Imam Ibnu Katsir, bidan Nabi Siti Hawa, Siti Sarah. Siti Asiah, Siti Masyitah. Mandum ureuëng nyan udeb, hana maté. Karena syuhada tu. Lagée Nabi udeb. Versi Syekh Abdurrahman Al-Mubarakfuri dalam kitabnya Rahiqul Makhtum, bidan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Asy-Syifa. Asy-Syifa nyan linto nyan Auf. Maka jih aneuk geuhnyan lahé Abdurrahman bin Auf, sahabat yang terkaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahé, nyang keunyan yue peugah watée nyan, watée Abdul Muthalib umu 87 thon, deungon tawaf Ka'bah. Geukalon lé Abdul Muthalib patong nyang na bak Ka'bah 360 boh patong. Kok bisa beuseumpom sih? Rhot saboh-saboh. Mulai Lata dan Uzza nyan rhot. Tahe Abdul Muthalib. Rupa-rupa nyan uroe lahé Nabi. Suboh rhot patong. Iteubiet suara lam Ka'bah, "Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Lam Ka'bah iteubiet. Iteubiet suara lom, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Ahli nyan, apui nyang hu di nanggroe Persia, Iran sekarang, padam. Yang tidak pernah padam, yang disembah oleh orang Majusi. Lahé Nabi lôn lampu. Rumoh Nabi peungeuh. Watée nyan goh na PLN. Peungeuh rumoh Nabi. Rumoh tanyoe lam peungeuh, maté lampu lahé aneuk. Geutanyoe abeuet plueng-plueng, nyan maté lampu. Ya Nabi Muhammad. Pakon peue? "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri." Nyoe ka na buleuen ubak geutanyoe, buleuen nyang barô ka padam cahya. Hantom lôn pandang sidah sidumnoe, rindu that kamoe meusuka-suka. Malah jibeudôh ureuëng jiplueng bak Abdul Muthalib, "Ya Syaibah, ya Syaibah, cucu tuan pada lahir ke dunia." Geutanyong lé Abdul Muthalib, laki atau perempuan, peugah di agam. Beudôh Abdul Muthalib umu 87, geuplueng teukiloe teungoh keudéh rumoh. Dari Ka'bah rumoh. Meunan leubeh kureueng teuk jak Arab kalau keudroe. That gob hai lipat. Lé beudôh Suwaibah Al-Aslami. Ya peugah bak Abu Lahab, "Abu, Abu." Na Abu Lahab kon nan nyan. Nyan nan lakab. Maka dalam Al-Quran na geuseubut nan lakab, na geuseubut nan kontan. Beda bahasa Arab. Saidi bahasa Arab ya pula. Watée dihôi, lé Suwaibah ipeugah, "Aneuk Abdullah, cucoe droeneuh ka lahé." Tanyong lé Abu Lahab, Abdul Uzza nan nyan. Baru agam, that lagak, tari ureuëng, tampan ureuëng. Geukheun lé Abu Lahab, "Suwaibah kah bak uroe nyoe kupeumeurdeka." Padum saboh budak watée droe, nyoe péng tanyoe jinoe 100 juta. Ka habéh péng Abu Lahab 100 juta lahé Nabi. Nyoe goh lahé keudroe lom. Anian geupeugah lom bak Suwaibah, "Hai Suwaibah, nyan lôn unta nyan kasih seunang that até lôn ka lahé aneuk lôn, aneuk Abdullah aneuk gobnyan." Peugah lé ureuëng masa boh seunang até. Meuseudeukah nyan watée lahé Nabi. Maka jih Abu Lahab tuan uroe nyoe, watée uroe lahé Nabi nyan, na peue nyang deuek kubu. Jipike lé droe lam pineung. Abu Lahab kon ureuëng meuiman dulu lam pineung. Ma watée Maulid lakée khauri bacut. Anjir jok. Abu Lahab leubeh 100 juta péng. Abu inoe lam ruangan, imeuruk taman, iklieng carông, padub habéh. Tanyoe nyak. Nyang teuh lakée péng kadang-kadang, oh, teuh lakée répée, répée watée 50 ribée. Hana beungéh cit keuchik, geudong dah, mamat jagot. Watée meunan keuh tanyoe tuha teunak lé rakyat. Watée mé beulangong ka na pengumuman, pengumuman nyoe ka jijak tok, kuat sie, mé yue bak tok. Idong yue bak beulangong, nyang teungku keu lôn beuleu atoe. Ya. Nyang lôn beuleu atoe bék panah. Katanyong padub répée. 50. Ha, meunyoe 50 wak krak soe. Nyan teuk watée woe, tamong lam lampôh, cok bapông plah woe bi keumah. Bapông boh lam. Tabak répée meunan ba? Nyang ka lheueh gampông tu. Trok lam kota. Udah pulot, répée 20 ribée khauri mulod. Tumbla pam lama ni. Bék lôn peugah gampông, na gampông tu lôn peugah. Nah, tapi na cilong tayang bak keuchik na, leubeh na. Leumom teunoh-teunoh yuk, mak goh tati. Kaum muslimin yang berbahagia. Nyan noh tabandeng ngon Abu Lahab, nyoe na lakée deungon, teuyoe peue nyang ka tayue. Seumike yue keudroe cucu teupeu bak inong. Ha, teungoh nyan hana khauri inoe nyang anta laén. Hana pat peuduek idang, papai na até idang antat. Latan até idang jak jok. Uneuen até idang jak antat. Beuna lah khauri, tanyoe ka hana peue laén, bah habéh lam bacut. Abu Lahab brat habéh. Tanyoe hana meukahi lom. Kaum muslimin yang berbahagia, bék treb nan. Lahé Nabi. Watée trok Abu Lahab rumoh, Abdul Muthalib watée trok rumoh, geukalon rumoh peungeuh. Pane cahya? Rupajih cahya Nabi beudôh. Nyang keujeuet Nurul Huda, Syamsid Duha, Badrid Duja. Nur cahaya ibeudôh. Dan watée ibeudôh cahaya nyan, kon di Meukah. Sejarah. Ibeudôh cahaya lahé Nabi nyan trok u nanggroe Syam. Pane bé nanggroe Syam, peue bé lam pineung. Nanggroe Syam nyan peuet boh neugara uroe nyoe. Nyang peutama Yordania. Nyang keudua Palestina. Nyang keulhèe Libanon. Nyang keumpat Suria. Nyan nanggroe Syam awai. Jinoe peuet boh neugara, peuet droe presiden. Jibeudôh cahya Nabi. Aneuk tanyoe watée lahé maté lampu. Nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Troh Abdul Muthalib rumoh kalon cucoe. Bitari, bitampan ureueng. Geucok pangkée aju ka hana-hana syariat that, geuba plueng bak Ka'bah ni. Inan keuh geutawaf Ka'bah nyang baca lé droe ngon geupeurunoe lé ustaz dum, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani, alhamdulillahilladzi a'tani dzal ghulam thayyibal ardani." Ka nyoe? Gata tengok bak manyét, ka nyoe? Ka nyoe? Ha, na tom baca. Ha, meunyoe hana, watèe woe teuh ikat ayôn, peuéh linto layôn. Ha? Nyang baca teuh linto kon teuéh layôn. Shalla alaikallahu ya Adnani. Peugah, nyoe bèk tuwoe-tuwoe jak lom bak PKA. Shalla alaikallahu ya. Ha. Nan nyoe deh, linto-linto ikat ju ayôn, watèe ka deungoe miet. Bèk na lah ikan miet, miet, reubah ya. Ya, itu hawa miet, hana cara, keu watèe nyoe. Nyan Nabi Muhammad, tawaf Ka'bah tujoh goe. Si meujawi lam ilmu fisika karena bumoe nyoe iputa wie. Mata uroe iputa wie, planet nyang na lam bumoe nyoe iputa wie, maka jih tawaf Ka'bah meujawi. Meunyoe na reuncana puta uneuen, beu iputa uneuen, nyan meunyoe lahé inoe iklieng, meunyoe iputa uneuen, bèk neumeudoa-doa beu ilhé uneuen. Karena nyan teuga kiamat nyan. Mata uroe ipat itong yuk, gadôh cahya. Sangkira malam gerhana nyan. Karena gerhana kau likot. Menjelang poh 4. Droe meunteupeu dah. Sangkira gerhana nyan patah leumpéngan bumi. Ie laôt nyang na i Lampineung, ie laôt nyang na i Tabang, i teungoh keunoe kon inoe piôh ujan tho jak. Pakon patah leumpéngan bumi. Nyang keu nyan Khalifah Umar, watèe geupeugah lé Rasulullah, nyoe akan teujadi gerhana. Khalifah Umar hana geujak lé u blah. Payah geu-eu lam meuseujid. Nabi geumoe plueng lam meuseujid. Pakon geutakot. Ureueng tanyoe mangat mantong rilek mantong. Gerhana peue di HP foto. Peue mam foto nyan. Meunyoe jiék ie laôt, hana pat cok, ngon-ngon keupala dinas gadôh. Ya. Nan neukalon watèe tsunami. Karena laôt ngon darat leubeh manyang laôt miyueb darat. Mak pakon ék ie laôt? Karena tiupan angin. Maka jih laôt diweng buta. Hana itiup lé angén. Nyan kuasa Allah. Takira geupeugah lé Allah bak angén-angén, piôh meuteudetik mantong. Óh lheueh nyan lam nyan kon uroe nunggu. Malam. Poh 4 ban kira-kira pat uroe. Nyoe lam tika éh. Pakon? Karena lôn lam peukiraan lôn, tanyoe tsunami ka lheueh nunggu. 250 ribèe woe bak Allah pahala syahid. Peukiraan lôn ka watèe uroe nyan ka hana lé. Nyoe meusti nyang keujadian malam pajan. Pakon Allah nyang peugah, "Afa amina ahlal qura ayyatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun." Ék teuma seunang ureueng lam nanggroe. Meunyoe jikamoe kheun Tuhan meubri musibah pajan watèe laloe jih jibeungoh uroe. Lôn tanyong bak droe watèe tsunami, nyoe laloe tanyoe. Ladôm main poli. Ladôm jép kupi. Ladôm plueng beungoh prek, prek, prek. Ka lagèe gudang kipang lam jalan. Ha. Ngon gubernur plueng prek, prek, prek. Mahasiswa meunan cit, deungon meukhém-khém. Awak jeuet keudè kupi, ladôm kupi bubuk, kupi lam pineung. Ngon kupi lam pineung habéh. Teungku Muslim lé ho lé. Nyan, eh? Pajan beungoh uroe. Nyang geupakè alif istifham. Istifham ingkari. Kon Tuhan hana geuteupeue, cuma geuejek. Ék teuma teunang. Pasti han teunang ureueng. Nyan ka lheueh keujadian mak beungoh watèe tsunami. Nyang baroe teuk mungkin na peuringat ulang tahun tsunami, ya. Tapi nyoe keujadian malam lôn nyan nyang lôn teuko. Afamina ahlal qura ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Tabunoe yal'abun. Teuma seunang ureuëng lam nanggroe. Kheun Tuhan, meunyoe kamoe meubri musibah, pajan? Watée teungeut jih di malam uroe. Peurjalanan teuteungoh 4 poh 4. Watée meukarat ureuëng teungeut. Nyoe tinggai awak main chip. Nyang awak main chip hai teumeung jép ie ngon ma yum. Gampông mandum. Untông lam pineung na. Main chip kon ureuëng gampông nunggu. Bak kantô-kantô chip main. Pejabat, tok-tok bajée nyang ladôm. Cit nyan main. Bak dua na laén. Nyang pike gampông. Gampông ka nyoe ma wajéb. Wak peureulée kaya singoh ju. Nyan dua boh ayat nyan, tanyoe nyang goh keujadian meundubeue droe malam uroe, nyoe uroe beungoh kali. Nyoe malam uroe tameudoa beujeuet. Habéh mudroe tu, kiban nyan. Nyan pasti trok. Meunyoe hana i laôt, patah leumpéngan muma, beureutôh seulawah. Meunyoe beureutôh seulawah, hôi jak lahat. Nyan toh na ceurita lé u teulimong. Gatoe-gatoe pati nyang lé nyan. Diperkirakan ék sibré lahar nyan. Ék sibré Suka Makmur lahar. U Banda Aceh, Banda Aceh han trok lahar. Diperkirakan peunyakét seuuem, beudôh seuuem, beudôh kudé. Kon meutanyoe, dokto-dokto meukudé. Dan lakée ubat dokto, peugah dokto lôn droe meukudé nyang payu. Meunyoe na tinggai, nyang keu keunoe Darussalam, Baitusalam. Nyang keu watée nyan tanyoe jeuet lôn jeuet oleh nanggroe. Droe goe keuh jeuet oleh lôn Teungku Sri Rawan Abu Haidi. Peucit paduka yang mulia. Nyan bah beungéh awak deungoe, bah beungéh. Kaum muslimin yang berbahagia, kon nyan peugah bak droeneuh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahé asy-syifa. Lheueh geupeutawaf Ka'bah, geupuwoe, geuboh nan lé poma nyan, lé Ibunda Aminah binti Wahab adalah Ahmad. Geuboh nan lé Syik Abdul Muthalib Muhammad. Ahmad lebih populer di langit karena itu nama nyawa Rasul. Muhammad lebih populer di bumi. Makanya uroe nyoe meunyoe hana pakai nan Nabi, watée neumeudoa, baca seulaweuet. Ma, ada apa itu lagi? Maka, watée Nabi Isra Mi'raj, watée geutok pintoe nyan, kon lam kitab Sahih Bukhari, Fathul Bari, juzuk 1. Hanjeuet mé bak Saidi baca. Dah ureuëng baca kana, bah. Lôn pun ureuëng peugah. Watée geumé lé malaikat geuketok pintoe. Geutanyong lé malaikat, watée geuketok pintoe, "Iftah, iftah, iftah." "Man anta, siapa sih?" Geupeugah, "Ana Jibril. Lôn nyoe Jibril." Malaikat han buka pintoe nyan tu. Bak jidroe teuh na HP meunan keu lôn. Sok, lôn, sok, lôn. Cok HP-HP tiek lamon. Peue lôn, lôn ma lagée ureuëng aneuk-aneuk. Nabi watée peugah bak ureuëng seubut nan. Sagoe. Nan deungoe nan, seubut nan, ya itu sok. Sok ada, ka ros, pat laén tapi ni. Sok, sok lôn, sok lôn. Hai, beutôi lôn. Watée geutok pintoe, buka pintoe. Teuhah. Geutanyong lé malaikat, "Man ma'iya ahadun?" Apa bersama droeneuh na sidroe-droe ureuëng? "Na'am," geupeugah. "Ma'iya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berserta saya Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pernah buka pintoe? Peureulée peue? Meunyoe hana neumé nan Nabi Muhammad, neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad, han teuhah pintoe droe, pintoe langét. Sama lagèe bunoe, Jibril mantong pangulèe malaikat han teuhah pintoe meunyoe hana geumè nan Muhammad sajan. Rajin teulaweueb teungoh. Na deungoe nyawa? Nyang hana lakoe teulaweueb teungoh. Nyang goh na. Hai, kana piôh. Bèk lé-lé that keunan, keu peue laén. Kaum muslimin yang berbahagia, kembali kepada nyoe, Nabi Muhammad. Boh nan. Tugaih yah lhèe. Yang pertama, ayyuhsina ismahu. Baguskan namanya. Hanjeuet droe ipat na bui di syahada ibu nan. Nan aneuk bèk lé that meusapat nan aneuk. Saboh aneuk tujoh boh nan. Meusaboh dah geucok. Nyang bina akai nyang tujoh boh nyan tamong bak aneuk droe tu. Geuyue tapeubuet hék. Teungoh tapeubuet peugah lé, "Abu kai poh lôn. Abu kai klok lôn, kai mat punggong lôn." Lheueh jiatô lé ié, watèe tô lé, kai plè ié, kai cok piah, teumok ié, plè tulèe. Teunyang pakon meunoe, lôn rhot lam kula. Keu lé teungku jak woe, teungku pih pat. Nyang watèe meunan namiet lam kula lom na peumeunoe. Ka woe bak ayah ka peugah. Pike yah maneuk pre. Maneuk-maneuk mantong. Koi lam pineung, lam pineung na. Peugah lam pineung, trok kèe meureup sama. Kan tu? Nyan Nabi Muhammad ayyuhsina ismahu. Yang kedua, wa yuhsina maudhi'ahu. Baguskan tempat tinggalnya. Droe nyang goh-goh na peurumoh, mita nyang carông-carông bak beuet. Nyang meuseuleuhat. Bèk na droe papan nyang teumé. Nah, jinoe cit kana i sistem online. Nah. Awai inoe ipeubloe malam. Ipai gampông lam ruangan malam baroesa ipoh rab maté awak agam. Nyang prostitusi online kheun. Kon ureueng hana inoe, Ustaz. Nyang kana linto mantong ijak mén. Linto iteubiet ijak bak keudè, atau linto ijak bak kantô, atau linto ijak lampôh, jih jak meukat apam keudroe. Nyan jinoe keujadian Darussalam Aceh Besar. Ladôm ngon rumoh teungku limong boh leueng. Nyan pike roh hana turi. Jinoe keujadian Darussalam, Baitussalam. Nyawai Cina moto Angelo. Antar jemput lonte. Pike droe peue moto nyang teungoh-teungoh malam dawa ceramah, ka moto nyan keuh. Jinoe ci jak cok dari rumoh imè nyang meurumpok ngon bapak-bapak. Enti puwoe ka na péng. Nyoe keujadian uroe nyoe. Lam ruangan trok lieu keudeh trok tungkok. Kon ureueng hana linto, alai bagi baleue meunikah keucewa. Sayang tu. Maka jih droe nyang hana inong bang nyang meunikah ju. Bèk peugah-peugah meunan. Droe hana, memang hana meunan. Teukeunang ngon droe nyang hana jak keunoe. Trok teungoh neubi ie lé. Lôn barô teunak. Ureueng watèe teunak bi ie lé. Lôn teunak ju. Nyan hana riôh ie. Walau ureueng likot teunak tanyoe. Nyang kadang calek nyoe. Peureulèe tanyoe bi ie lé. Lé teunak deh. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia. Kembali di mana Rasulullah? Nyang keulhèe, wa yuhsina adabahu. Nabi geupeubeutôi adab. Soe peubeutôi? Aneuk ma peubeutôi. Pakon? Ma nyan keupala rumah tangga. Droe umi keupala rumah tangga. Meunyoe péng han jujur baru agam habéh. Jok péng meuteue 2 juta habéh. Ibi ibu, ibi i, caleg, ibi ibu, ibi i. Ayo, peugah meunan lé péng. Aneuk péng ka hana. Syukur. Nyan bah. Maka jih ureueng inong nyan keupala rumah tangga. Péng bak ureueng inong yôh, nyang keunan yôh dak. Hanjeuet peuleueh ureueng agam habéh. Jak labu pajoh kuah nyoe, kuah nyoe habéh. Ureueng agam kon keupala rumah tangga, keupala keuluwarga. Kon beda? Beda. Maka jih urusan rumoh bak droeneuh. Aneuk hana manoe nyan ngon droeneuh. Beungoh-beungoh hana jak tika droe nyang that. Ureueng agam pré. Jak keudè pajoh-pajoh ruti beuleukat, pajoh-pajoh ruti. Woe rumoh manök lé. Kaya. Lôn tanyong bak droe lam pineung. Beungoh bak tika soe that neuh. Peue inoe peue ureueng agam. Hana deungoe bang. Nyang kon fitnah meukeue-keue. Emang kon meunoe, trok meureueng taman, trok lam ruangan Darussalam deh, nyang that neuk Darussalam, bandum ureueng inong, takeulong ureueng inong. Geuteumé uroe lakoe, teumé uroe, aneuk man limong boh duek tong dah. Saboh lam pruet. Dua boh keue, dua boh likot. Re, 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 re. Nyoe trok keudeh bak IAIN, teka raunan, wék-wék. Ka teurak ureueng inong, geureubah ureueng inong gob. Hana gam dawa ureueng inong lakée meu'ah peudeh Honda. Gam dawa deuh deuh. Hanya nyang keunyan nyan leubeh droeneuh ureueng inong. Nyang igoe nan tika neuk ka neumeunia. Ada meuada. Ureueng agam main duek-duek ureueng peugah-peugah apa? Lam barong apa je baju ruti selera. Jareueng tak iya hantak neuk. Anang dua lhèe droe. Ci ramé ma hantak neuk. Yah na teupeu. Duek dah. Nyoe keulebihan ureueng inong. Maka jih ureueng agam meunyoe hana meukawen tanggong. Neupatéh lôn peugah, kon lôn peugah, Allah Taala peugah. Ureueng agam nyang ka hana lé inong ka meuninggai, beudôh ya awai nyang menikah laén. Nyan nyang muda-muda nyang goh na awai inong, nyang mita aju, nyang mita bak buah di inong awak. Bèk wék-wék, bèk wék tahe, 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 nan bèk. Pakon? Nan kalon ayat, peue pakai bak ujong ayat? "Litaskunu ilaiha." Nyan lam nyan ta'lil. Deuh tanyong bang Kuedi peue ta'lil. Watèe pakai lam ta'lil, ureueng agam nyan geuyue meunikah untuk peuseunang ulèe. Ureueng agam nyang geuyue meunikah untuk peuseunang jiwa. Ureueng agam nyang geuyue meunikah untuk peuseunang syahwat. Meunyoe watèe droe hana meunikah, ureueng agam hana pernah seunang. Dan kalau ureueng agam hana inong pai, meunoe tulèe. Ya? Nyan tu pike inong, kau pike beulèe. Kecuali watèe pemilu, teupiléh. Nyoe, nyoe han teupiléh, padum boh ié beutôi. Peue rumoh sakét lumpoh, peue meudeusi. Kaum muslimin yang berbahagia. Nyan, maka jih ureueng agam bak watèe hana meunikah, bèk pike droe teunang, ha. Tuhan ka peugah teunang. Engkau pakai lam ta'lil. Iri watèe meunikah seunang tu. Maka jih droe keuchik, nyang ka keuchik. Watèe na amé tanda dari Klieng keudéh Cot Rhôn, dari Klieng Cot Rhôn, Ulasan, Meureueng Taman, bèk trép-trép amé tanda. Peugah ju dari pat, payueng, nyoe meutingét. Nyoe, neuheun. Tanda bèk trép-trép. Pakon, karena geumé tanda lam adat ureueng Aceh untuk turi nyan toh calon yah tuan, nyan toh calon bisan. Na trép. 15 uroe ka taturi. Dalam nikah ju. Nyoe cukup parah lawét nyoe. Lôn ureueng peunikah ureueng. Lawét nyoe peugah lam nyoe, nyoe bèk peunikah ilèe bah li kula. Kira-kira 5 thôn teuk lam tameunikah, peue peugah ma neuroh. Pat na abeuet jih keu bangai brat, ka baca ureueng. Peunikah aju ureueng. Nyoe teungku meunyoe tapeunikah wai bai peugah, nyoe han meuteumé meutadu linto. Péng hana lom. Hana peue-peue. Meunikah aju ilèe tadu linto, watèe ka lahé aneuk limong boh. Atau hana wajéb tadu? Meunikah nyang wajéb. Pakon, bak watèe aneuk hana meunikah, desya phon yah tanggong. Óh lheueh keuchik, bèk na buet. Barô tuha peuet, tuha lapan, tuha 15. Maka iya nyoe mayang-mayang. Ban trok laju payah meunikah. Oh, nyan ék, nyan ék kamé nyoe. Nyan keu ureueng tuha, kon teudot. Tapi teupeuingat, bèk trép that na bak mé tanda. Lé pané lé mé tanda meutuntot. Oh, ka mumé deungon jak kuliah, bah mumé droe. Daripada hana meunikah, ilabô pih harôh. Kon nyoe nyak, ha, meunan droe, beutajam ju. Bèk teulô, geutahe ka, gé kamé jeuet mandé cok payah. Kaum muslimin yang berbahagia, kembali kepada Nabi. Bèk trép. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lheueh peugah lhèe boh nyan. Nyang na péng, watèe lahé aneuk, rumoh tujoh uroe, akikah. Hana péng uroe keutujoh, uroe keu-14. Hana péng uroe keu-14, uroe 11. Hana uroe keu-21, nyan hana lé sunnah, tapi pajan nyan na jeuet. Tapi hana sunnah Nabi lé. Tapi pajan nyan na jeuet. Ladôm ka tuha. Akikah nyoe dalé pitan. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia. Nyoe Rasulullah. Nabi watèe lahé, geubi dèk lé ma tujoh uroe tujoh malam. Nyang geubi dèk lé Suwaibah Al-Aslami 17 uroe 17 malam. Budak nyang geupeumerdeka lé Abu Lahab. Nyang geubi lom dèk lé Ummu Haulah. Ummu Haulah nyan wanita bangsawan Quraisy. Hana mandum ureueng teumé piep dèk gobnyan. Hana meuhai dèk ureueng rayeuk. Tapi keu Nabi Muhammad geuantat rumoh. Geubi nyang dèk ipiep ata ureueng rayeuk. Alam barô Ibunda Halimatus Sa'diyah ateueh Bukét Sa'di. Bani Sa'ad. Peuet droe ureueng bi imum Nabi. Pakon bandum ureueng dusun? Karena geupeugah lé Syekh Yusuf Qaradawi, watèe susu nyan dibi lé ureueng dusun, umum jih susu ureueng dusun nyan dingin. Meunyoe ureueng kota jameun kon teuh-teuh. Itu. Rayeuk rinong nyang kuat-kuat peue ada nyan nyoe ibi dèk nyoe ulèe. Nyan watèe antat tika kon plueng-plueng cit guru itulak. Kon nyan dèk ma teuh um. Makajih Nabi Muhammad cukup geuh akai pakon ureueng geubi dèk Nabi Muhammad nyan ureueng-ureueng mulia. Umu Nabi 4 thon geuplah dada rumoh Halimatus Sa'diyah. Pakon? Karena umu Nabi 4 thon nyan umu aneuk miet iteumanyong. Dia tajok bak beuet, tanyong bak teungku. Tajok bak tika, tanyong bak tika, bak guru. Guru pih hana jak beuet, ipeugah ma-ma nyan. Tanyong soe peugah langét, Tuhan kheun ibu. Mat pat Tuhan i langét. Lé pajan geujak. Mungkin ngon kepala dinas geujak langét. Ha, nyang ngon ibu lam nuraka. Maka ni peugah Tuhan langét. Mang lôn doa keudéh langét, peugah lé Ibnu Abbas karena langét kiblat doa. Kon Tuhan di langét. Tuhan cit hana meuteumpat. Meunyoe na teumpat, kon Tuhan, makhluk. Nyoe geutanyoe kon teumpat. Pat wak inong droe kayu. Droe ya ti, nyang na trok keunoe bak cit. Teumpat mandum. Wallahu a'lam, hana teumpat. Langét mantong lam geunggaman Allah. Langét ngon donya nyoe mutawiyatun biyamini, dalam genggaman tangan kananku. Apa Allah Taala? Kalau dalam Al-Quran surah Al-Kahf. Maka ini yang ditafsir oleh ulama. Genggaman tanganku kekuasaan Allah bumi dan langit. Mam nyoe kalon ureueng kon teuga umu jih jaroe uneuen. Meunyoe imak ngon jaroe uneuen bacut abée, kon meunoe jipeupoh. Banyak mana cit? Nyoe geucok lé Allah peupoh dan meuho dan tahu-tahu. Untung na peupoh. Mana turi ma, na turi yah, guru duek peupoh. Peupoh. Jadi Allah hana meuteumpat. Nyang meuteumpat makhluk. Maka jih peugah lé Ali bin Abi Thalib, "Alladzi ahyana ilaina la yuqalu annahu aina." Tuhan itu sudah duluan ada sebelum tempat dan waktu itu ada. Tuhan itu sudah duluan ada sebelum waktu dan tempat itu ada. La yuqalu annahu aina. Makanya tidak layak ditanya, Tuhan itu sekarang berada di mana. Aina kheun Saidina Ali kon keu Tuhan. Itu makhluk. Tanyoe. Tanyoe biasa that tabayang Tuhan sama ngon makhluk. Makanya Allah Taala laisa kamitslihi syai'un. Hana sama ngon makhluk. Bèk tapeugah Allah Taala mantong. Nyang ngon peuneujeuet hana sama. Meutanyoe mantong. Nyan ureueng peugah nyan na sama ngon nyan. Nyan peue peugah? TV. Nyoe mic na sama ngon ureueng peugah mic. Tadeueb kon na mata. Nya, na tong kalon tadeueb lah. Sada yasidu sadeueb. Nah. Tikin na tong kalon. Na mata. Na sama mata tikin ngon mata ureueng peugah tikin. Meutikin mantong ureueng peugah tikin hana sama. Ulama Allah Taala ngon makhluk, lam minèt hana sama. Ha, keu bèk sama-sama. Kaum muslimin, muslimat yang berbahagia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuplah dada. Pajan umu 4 thon. Na itanyong Tuhan pat, peugah lé Luqmanul Hakim, "Jangan ditanya tempat, anakku, Allah melihat kita." Singoh itanyong lôn geujaweueb lom na teusot. Allah melihat kita. Limong goe itanyong lé aneuk miet, aneuk miet han itanyong lé. Dong rayeuk carông keudroe. Keu jih bèk peudot teumpat. Nyan Luqmanul Hakim geujaweueb meunan. Nyan droe ngon aneuk miet. Maka jih umu aneuk miet 4 thon galak teumanyong. Maka dan aneuk miet umu 4 thon carông. Ya, tajok sikula keureuja that jeuet. Ka nyan? Dewa bak tika panjang umurnya. Ha, tika. Panjang umurnya. Itu caleg tu. Panjang umurnya serta mulia. Serta mulia. Tengok kena ampeli. Panjang umur ya ka. Panjang umur ya ka. Panjang umur, panjang umur. Panjang umur ya ka. Galak ya koni. Geuyue péng lom. Nyan nyang mi 4 thon. Geuplah dada, watèe nyan geupeutamong lam dada Nabi peuet macam. Iman, ilmu, hikmah, halim. Maka jih aneuk miet sejak dini dia, sekarang umur 4 tahun, dia dididik dengan iman. Soe fungsi nyang phon ma rumoh? Dewa, tuwoe Buk Saleuem, neupeugah lé droe teubiet lé. Buk Saleuem. Yah meunan cit, ma yah jak meurumpok. Ma nyang kayém meurumpok rumoh keu nyan. Nyang keujak aneuk watèe woe Buk Saleuem, Buk Salam. Amai neudroe neudong, watèe woe aneuk, cas! Nyan ma boco, boco. Hana cas jih. Ha, nyang keujeuet dalam Al-Quran, 17 boh ayat dalam Al-Quran dikalon lé ureueng Arab Saudi. Hasil survei, dua boh ayat keu ureueng inong, 15 boh ayat keu ureueng agam. Wa, dua boh ayat keu ureueng inong untuk peugah haba ngon aneuk miet. 15 boh keu ureueng agam, keu keudroe. Renda peue? Beuleu ureueng agam peugah haba ngon aneuk ketimbang ureueng inong. Baru nyoe. Pakon? Meunyoe ureueng agam ka peugah haba ngon aneuk, aneuk carông hai mak. Tapi batat lagèe yah. Meunyoe ureueng inong ka peugah haba ngon aneuk, aneuk leumbut, tapi ngeut. Ngeut peue bahasa Indonesia? Ha, ha, ngap gitu. Ngeut. Ngap kiban cit? Hana ban. Aneuk beutôi ngon ma dan aneuk beutôi ngon ayah. Aneuk carông. Memang lagèe nyan Allah peugah. Karena ureueng inong nyan leubeh rayeuk perasaan ketimbang akai. Ureueng inong geujok perasaan sikureueng, akai saboh. Jadi ngon ureueng inong hana peue musyawarah. Ureueng agam sikureueng akai saboh peurasaan. Maka jih watèe meucewek, ramé ureueng agam nyang cukéh ureueng inong. Ureueng inong lingit. Padahai item, item, nyan akai. Maka jih watèe ramé aneuk i rumoh, meunyoe tapeuleueh bak yah maté aneuk. Aneuk limong, tamah ma, tamah nek. Ha. Puwoe manok saboh. Kheun lé yah, reundang laju. Ji pajoh, ji pajoh, belom ka lheueh peureuk. Meunyoe hana tu'oh pajoh, ka keubek pajoh. Kon tamén. Ngon akai, sekali pun ka jeuet bina. Dan lakèe leubeh pih hana. Di ureueng inong, meunan saboh boh manok ngon peurasaan geupaké. Saboh boh manok, aneuk limong, di mana wi? Gak bloe ju bak u. Wa boh. Geutapak ju geulawok tu. Geucang capi ubé tudong. Kon meukeuyah haji bi, keu caleg. Ya. Nyang keunan leubeh ureueng inong. Lah beurah lom. Meunyoe ngon u simangat. Padahai kon cit hana péng. Cit lom nyan, maka jih ureueng inong cit jeuet keu keupala rumoh tangga. Nyang keujeuet ureueng agam meunyoe hana lé ureueng inong tanggong. Nyoe, payah meunikah laén. Bèk cinta-cinta, hana lé cinta kami. Mai inong awai, bèk pike lé nyang meunikah lé. Neupatéh lôn peugah. Peue nyang peugah hana yum ureueng inong? Droe hebat meuneupeurô. Mandum boh boro. Maka jih jak beuet ureueng inong beuteuhat, beuteulihat. Jih ureueng inong beuteulihat, hawa cit ka teunang deh. Maka jih Nabi kheun, "Baiti jannati, rumah tanggaku bagaikan surga bagiku." Nabi tutah ideh jak ureueng laén. Tapi watèe geuwoe rumoh Nabi seunang. Geutanyoe kadang-kadang, oh, trok rumoh susah. Ho lheueh bak keudè kupi lam pineung. Ka kupi ulèe karéng madu ngon kupi lam pineung. Kiban tapeugah hebat tanyoe ngon Nabi. Nabi geuwoe rumoh seunang keu lôn Khadijah. Tanyoe tawoe rumoh hék. Makin dah lôn inong keu susah. Kaum muslimin yang berbahagia, kembali ke Rasulullah. Umu Nabi 25, iman meunoe. Lé ilmu. Keujeuet ureueng geupunoe ilmu aneuk miet. Maka jih jak beuet manyak. Tanyoe tuha jak beuet keu kalon nyan tok. Bèk jak-jak aneuk, tanyoe tahu. Lhèe boh ileumèe ureueng tuha wajéb jeuet. Wajéb. Meunyoe tuha peuet teuma saboh teuk. Nyoe ka keunong tuha peuet dong kuri anak. Nyang peutama peugah Nabi, "Talabul ilmi faridah ala kulli muslimin wa muslimatin." Tuntut ileumèe nyan wajéb, fardu, faridah. Ateueh soe? Ateueh ureueng muslim agam dan muslim inong. Dua ileumèe wajéb, lhèe boh. Pertama ilmu fiqah, ilmu tauhid. Kedua ilmu fiqah, keulhèe ilmu tasawuf. Peue ileumèe tauhid? Peureulèe tajak beuet ileumèe tauhid peugah lé ureueng tuha, bèk rôh tamarit nyang jahé-jahé. Untông na kah watèe ureueng nyan watèe sakét, maka maté kèe. Na jahé, jahé. Untông na kah, ma maté kèe. Jahé. Watèe covid, untông na kah ureueng nyan, ma maté kèe. Jahé. Ya ambil ileumèe fiqah, bèk rôh tapeugah dum rabon jali. Nyang teupeue rabon jali? Hai! Nyang teupeue rabon jali? Broh putôh. Basa Aceh rabon jali kheun. Basa tanyoe broh putôh. Brus putus. Basa Melayu. Keulhèe jak beuet ileumèe tasawuf. Keupeue? Bèk rôh tapajoh dum bangké-bangké. Awak pajoh khauri bunoe, baca bismillah. Bangké pajoh. Jieb ie hana baca bismillah, bangké pajoh. Pajoh kueh, beungoh, ban beungoh, ka that kueh sudah bah, ngon-ngon meulikat, beungoh pajoh bangké bang. Mai teuhat bangké pajoh. Nyoe ka, maka jih meunyoe tuha apui, abeuet ileumèe mantek baru. Maka, oh na ureueng karu lam gampông, tu'oh teupat. Nyoe kiban teupat ngon tuha apui memang. Oh, gampông tu, gampông. Kau dinoe, kau dinoe langét. Dia tuha apui meurut taman ladôm mabök. Na tuha haba. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia, nyoe ya beuet. Maka jih menuntut ilmu, pentingnya ilmu. Lhèe boh ileumèe hana jeuet bak ayah, han jeuet peunikah aneuk, kheun Abuya Mudawali Al-Khalidi. Ipeunikah cit aneuk bajeueng lam keuleumbu. Nyang dalam kitab Tanwirul Qulub. Ipeunikah jih, ya hana muphom tauhid, hana muphom fikah, hana muphom tasawuf. Ipeunikah jih, ya teungoh ipeuzina aneuk ateueh lam keuleumbu. Nyoe cit ka jeuet keu kepala dinas. Ngon bajèe jah ju peunikah, rupiah antoe lingkeue bui tu lé. Peunikah ju bak bangai. Kau ramé bak meuti, bak meuti raya tu. Akhirnya keu lé Aceh tok mie lhèe, tok watèe lhèe. Tok jaga-jaga, bajeueng tak ramé keu ulèe. Akhirnya, kon bajeueng, kon bajeueng peulén, bajeueng pikiran. Bèk teugob meukeudroe dah. Kaum muslimin yang berbahagia, Nabi umu 4 thôn plah dada. Hana umu keudua 25 thôn, geuplah dada lom. Maka meujak meunikah. Maka jih awak lam pineung watèe meujak meunikah, plah dada bak Abu Edi. Bèk ngon tikin maté tamadiah. Plah dada yue punoe keupeue meunikah, toh yue. Pakon meunikah ngon kak nyan? Kak nyan that lagak. Lôn kalon kak nyan han jeuet lôn jak. Ngon keueng tijoh. Jinoe tijoh. Aneuk na aneuk lhèe boh han jeuet meuteue. Ka tamé rumoh sakét tiyoh. Heh? Maka jih lagak nyan hana trép. Maka jih peugah lé Nabi, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Limaliha, linasabiha, lijamaliha. Harta, nasab, cantik. Yang leubeh göt, fadhfar bidzatid din taribat yadak. Cari perempuan yang taat beragama, niscaya rumah tangga gue akan berkah. Dia menikah. Nabi menikah ngon Khadijah sikilo meuh inamé. Wah, lam pineung padum kilo? Nyai namé hak ureueng inong, kon hak ureueng agam. Bèk gacok liah ni. Toh nong wa manyam. Han jeuet. Kecuali teunong gét akai yuk keu yah kalon yah ureueng. Pat droe wa manyam meucok paga nak meukat biléh-biléh. Nyang uji keu yah keu yah. Teuleubeh nyang keubah. Teupeudeuh manyam teuroe, 50 manyam. Ha, cok meulimong manyam jak jok keu dayah. Keu meuseujid. Pakon meuh inamé nyan nyoe maté droe empat i. Hana nyata. Meunyoe maté ureueng inong, tinggai ureueng agam, na lom jatah ureueng agam bak ureueng inong seperempat. Beudôh kamoe cok inamé droe nyang meunikah laén. Droe lam kubu bang malaikat meudepat. Kamoe na buet. Nyang keujeuet droe inamé nyan bèk that neukeubah nan nyoe. Ha, cok ju. Seudeukah ju, cok-cok. Daripada nanti abéh mu cok kamoe. Nyan memang hak ureueng inong. Kaum muslimin yang berbahagia, maka jih tanyoe-tanyoe agam na aneuk abéh mu inong. Bèk nyang meunikah yue ilèe, peuaé ilèe. Atra peuaé ilèe, jatah lakoe bak inong seperempat lheueh nyan barô jeuet mita laén. Meuhan jimeulhô aneuk awak bak awak inong awai ngon inong muda. Uroe-uroe seupôt hai teungku cit. Ayo toto nyang keuneuk meunikah, nyang ka lheueh meunikah, jak meunikah, ha, jih ka lheueh meuteumpat goh, teumpat nyan. Bèk karu dudoe. Nyang hai keuci kok nyoe persoalan kok nyoe. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia, nyan ureueng inong. Nabi peugah dada, jak meunikah ngon Khadijah. Padub? 45 thôn. Peue lam dada Nabi? Iman. Keudua ilmu. Nyang keulhèe hikmah, nyang keupeuet halim. Nabi geumeunikah dasar ilmu. Alat ilmu, iman, dasar iman. Keuyakinan ngon peurintah Allah. Meunyoe tanyoe nyan keuyakinan peurintah Rasulullah. Alat hikmah. Hikmah nyan sunnah Rasul. Puncaknya sunnah Rasul sama hikmah. Halim. Ureueng meunikah beuna sifeuet halim. Keupeue? Na watèe-watèe inong teuh hana lakèe bak tanyoe. Beudôh tanyoe jak pajoh bu. Keudeh nyoe maté. Inong rumoh mumè. Teuingat keu inong geupeugah bungkôh saboh. Inong hana jipeugah, tapi teuingat, nyan kheun halim. Ladôm na cit linto, kriek putôh ulèe geutiek. Ikheun lé inong, pakon hana bloe mimi cok payam saboh. Hana lé bak kami ka maté. Ka nyan, nyang keujeuet droe meunyoe linto halim teunang até droe. Hana payah yue bloe. I luweue ka meuputa geubloe lé laén. Hana payah yue. Nyoe i luweue ka lagèe bendera Golkar kunéng. Ha. Bajèe kutang ka balek kiblat. Gaji ureueng agam, ha. Hana teupeue droe kamoe watèe peubunoe manyèt deuh. Ladôm ureueng agam na geucukô-cukô dan lalu. Lé keupeue keubah. Ka meucut inan. Kiban ta-eu, kiban ta-eu, oh, meukeumah. Tayue bak neuk ikan hai tem. Hai dong ikeu. Hai mak ya ka meucut. Maka jidroe neupeugah linto, "Hai bang, syukur dong." Droe na cit bèk na syukur bak inong. Syukur droe. Lamong-lamong uji bidong syukur. Ha, meunan. Dan ureueng inong na cit syukur droe. Bèk teujak awak-awak keuhok. Nyoe ni ka syukur, ngon janggot. Ka syukur nyang laén lom. Nyoe pungo awak keuhok. Pungo keudroe nyan. Pike brat-brat tabaco ka ureueng raya. Nyan bah. Maka jih ureueng agam nyan, nyan lai luweue nyan, 40 uroe sigoe beugleh. Troh sigoe-goe Jumat sigoe tem jam si beugleh lé baru meunoe. Pakon bèk peunoh inan bak utoe u. Hana kreh-kreh. Dan kalau ureueng lagak rupa. Bak-bak poto teukem rupa. Nyan hana gleh. Ureueng inong peugah, "Droe nyang bak teueng blang, eh. Bèk jak tikoh, habéh kacang goe payu. Kacang-kacang awak bu baru ni mau." Nyoe kaum muslimin yang berbahagia. Nyoe ban. Nyan sunnah Nabi. Peuleh. Meunyoe brat that panyang, i meugantung syaitan bak ulèe nyan. Meutoh lé luweue nyoe tajak. Ijok syaitan nyan. Na deungoe ya? Ha. Nè. Ya awak leupung. Meuteugah bèk meutek-tek, rot. Paji bèk meutak-tak, rot. I leupung bèk meutek-tek, rot. Ata leupung bèk meutek-tek. Neumé meuteugah, bèk meutek-tek. Awak leupung lôn nga. Ha, saya cara le bahasa. Kaum muslimin yang berbahagia, Nabi Muhammad dah ada. Beutôi iman, ilmu, hikmah, halim. Halim nyan di ateueh murah jih. Meunyoe ureueng halim, watèe talakèe péng keu seudeukah, tuwoe talakèe, geujak antat, nyan halim. Nyang keujeuet peureulèe sifeuet halim nyan bak dewan. Bak caleg. Antat lé, antat lé. Antat. Ka han mandum tim ses. Bèk tim ses, tahe, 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 awak makan. Kau doa inoe, awak pat laén. Lôn malam baroe lôn ceuramah Sibreh. Lôn peugah nyoe awak Sibreh, top awak kecamatan Sibreh. Oh, na maulud lagèe nyoe, teutuho teutap. Wak Baitussalam nan cit. Piléh ureueng Baitussalam. Darussalam nan cit. Baroe Darussalam. Maka, meunyoe awak droe Darussalam neupiléh awak teulimeung, watèe mulod tong mita ma. Meunyoe ureueng gampông ada hai-hai bantu, na ijak ribah bantu. Nyang bantu teunak lom. Maka jih meunan droe. Kan droe? Bèk hana-hana meuturi ureueng ka lheueh neutôb lé pula-pula minggu. Jibah kecamatan masing-masing. Lôn nyan keunan juga. Lôn hana peureté. Pak PA ada jak lôn ceramah, lôn hana peugah ceramah. Ceramah juga droe ka. Ilée ni untuk ceramah tolong. Dengan 30 nyang keu Senin. Boh hana dupo. Lôn hana peugah. Mita ujong laén. Tuhan lôn tem hana lôn. Nyoe na lôn jak lôn, lôn ceramah kon nyoe kam. Kaum muslimin yang berbahagia, nyan Nabi. Nikah Nabi ngon Khadijah. Khadijah binti Khuwailid. Khadijah, umu Khadijah 40 thon. Nabi Muhammad 25 thon. Udeb ngon Khadijah 25 thon. Aneuk mandum boh bak Khadijah. Saboh Ibrahim bak Maria binti Qibtiyah. Mandum aneuk Nabi bak Khadijah laén. Dan Khadijah nyan awet ureueng. Kon lagèe awak lam pineung, tuha keudroe. Nyoe. Khadijah awet teratur bangun pagi. Nan teratur makan nyan kheun Doktor Nikmat Fuad dari Kairo, Mesir. Jadi Khadijah awet teratur bangun pagi, teratur makan. Watèe meujak éh, lap droe ngon ija jum. Nyoe jinoe kon na wudhu. Jameun pane wudhu goh trok syariat. Ngon ija jum lap droe. Bahasa Indonesia apa ija jum? Ah, ija basah. Ija basah tadi tiyoh ie. Ija basah. Meunyoe ija jum lembab. Ha. Kain lembab gitu loh. Ha, lôn jeuet bahasa Indonesia mungkin jeuet. Lôn tang goh-goh jak lampôh jeuet bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia pun jeuet. Bahasa Aceh nyang peureulèe meurunoe, bahasa Indonesia awak tajak jeuet keudroe. Taduek ngon awak meukat batu, awak ka jeuet. Kaum muslimin yang berbahagia, kembali di mana? Nyan Nabi Muhammad ngon Khadijah, 25 thon. Ini menikah laén Nabi. Ngon Khadijah mana? Aleuh wafeuet Khadijah, bari Nabi 10 thon teuk meunikah, 12 boh rumoh. Citok saboh Khadijah. Nyan Khadijah wafeuet lam leumong Nabi. Karena sunnah Nabi, inong yue éh ateueh leumong lakoe. Ya sunnah, na deungoe nyawa. Droe tu watèe woe ateueh leumong lakoe tu éh, nyang na lakoe, nyang hana bèk éh. Dong malam-malam. Lakoe na sunnah éh ateueh leumong inong. Beuinong ka tuha éh. Sama-sama tuha, abah tuha. Ka matam-matam nyan, nyan na. Lôn tanyong bak droe lam pineung, na tom éh droe ateueh leumong bang. Hana, na lé. Laén tu beuh. Teuka deungon aneuk miet peuéh linto tu. Khadijah na jih. Lam leumong Nabi éh. Khadijah nyan kekayaan hana tanggong. Sepertiga nanggroe Mekah nyan itu kekayaan Khadijah. Sepertiga lagi kekayaan Abu Jahal. Bèk pikir droe, kenapa yang Khadijah? Tapi kekayaan sepertiga Mekah itu tumpah habéh ubena geujok keu Rasulullah dalam berdakwah. Sampai Khadijah keuneuk woe bak Allah, hana sapeue na nyang na bajèe bak badan. Sedih Khadijah, geutanyong lé Rasulullah, "Kenapa dikau bersedih?" "Ya Rasulullah, kenapa saya tidak bersedih? Cuman yang ada, yang tinggal sekarang adalah baju di badan." Andai droeneuh peureulèe keu lôn, neumeujak dakwah, hana jeumbatan u Gampông Barô. Neucok badan lôn neupeuduek. Neugilho ateueh tuboh lôn. Perjuangan Khadijah, maka disebut Khadijah sabiqul awwalun dalam Al-Quran. Karena ureuëng laén beungéh keu Rasulullah, Khadijah hana. Geumeunikah Khadijah ngon Rasulullah, aneuëk mandum bak Rasul, bak Khadijah. Watée wafeuet Khadijah lam pangkuan Rasulullah. Keuneuk abéh mu geutah bak aneuëk, "Hai Fatimah, tapeugah bak ayahanda Rasul, andai saya berpulang ke rahmatullah, mintalah sorban ayahanda Rasul buat kain kafan ibunda." Geukheun lé Fatimah, "Ibunda kenapa tidak meminta sama Rasulullah?" "Anakku, daku malu meminta sama Rasulullah." Hana lakée. Nyang peureulée peugah, Khadijah nyan geutupat pat pakaian linto. Dari ujong aki trok ujong ôk geuturi pakaian linto. Inong tanyoe pane na. Linto meutuka silom, meutuka. Njan-njan linto kai luweue inong itu. Pajan kalon watée reubah imé rumoh sakét. Salah sok luweue. Kan tu? Inan keuh deuh ureuëng kriet. Ladôm ureuëng agam ilu paneuk nyan gantong-gantong. Lé keupeue, lagée kawat listrik tu. Kamoe thon ilu nyan. Ureuëng inong nyang kriet nan cit kutang nyan iteumu maté bak tuboh. Memang kan puta kutang, keupeue lom. Kon geubloe laén, ureuëng agam pih han geubloe. That kalon. Ladôm teumé linto le kriet beutôi. Sayang kadang-kadang. Tapi han sayang, karena memang inong lagée nyan, kompak. Meuteumé cit inong kriet, linto pih kriet, hana teupat buet Allah Taala. Cit meutaho dua. Han Adam deh kon beda jareueng jih. Nyan jinong kriet, linto pih kriet, mandua hai tem bloe-bloe. Igom na meuék. Nyan karé igom nyan hana peugleh-peugleh, watée éh mubée lagée bée bangké. Igom karé mubée abah. Haji ureuëng inong hana bée. Maka bak teunang, nyang penting péng. Bée-bée upet mata. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia, nyoe leubeh Khadijah. Khadijah geupeugah nyan bak Rasulullah, geukheun lom lé, lôn hanjeuet lakée. Watée nyan keuh trok Jibril, geubeuet saleuem. "Assalamualaika ya Rasulullah." Jaweueb lom. Dia kalon Jibril. "Hon ya, lôn tuan, lôn jak bak droe lé kirém saleuem keu Khadijah radhiyallahu anhum wa radu an." Nyan saleuem Allah keu Khadijah. Watée nyan geupeuneumé lam geumé lam talam, nyang peurtama geumé seureuban, beureukeun teumpat kafan nyan limong boh bungkôh. Geupeugah Allah Taala, "Ya Muhammad, nyoe pat ka geumé keu Khadijah." Peue? Bajée keuneuk abéh mu ija kafan. Bungkôh nyang phon nyoe, ya Rasulullah, keu Khadijah, kafan ulôn ba. Bungkôh keudua keu gata, ya Rasulullah, ija kafan. Bungkôh nyang keulhée nyoe keu Fatimah Az-Zahra. Bungkôh nyang keupeuet keu Saidina Ali bin Abi Thalib meulintée gata, ya Muhammad. Nyang keulimong keu cucoe gata, Saidina Hasan. Watée nyan keuh Nabi neumo, lôn kon saboh cucoe na sidroe teuk, Saidina Husin. Geupeugah lé Allah, "Ya Muhammad," bak Jibril, "Saidina Husin nyan syahid dalam prang." Maka jih goyang kafan hana. Ureuëng syahid uroe nyoe trok Palestina hana kafan. Nyang geujok lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe, Khadijah óh lheueh nyan wafeuet. Nyoe keuh nyoe kheun teujadi tahun Amul Huzni, tahun duka cita. Wafeuet Abu Thalib, wafeuet Khadijah. Nabi meutamah susah. Nabi ureuëng inong hana lé. Geupeurintah jak Isra, plah lam dada. Watèe umu Nabi 40 thôn, jak cok wahyu plah dadak sigoe. Watèe Nabi umu 51 thôn, geuplah lom dadak Isra Mi'raj. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa keudeh Palestina. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa keudeh u langèt manyang. Nyan Nabi. Maka jiôh kheun Aqsa nyan teutap jiôh teungku. Bahasa Arab. Maka jih dalam Al-Quran Nabi teuingat. Yo, geuplah dada, geupeutamong iman, ilmu, hikmah, halim. Maka jih ureueng seumayang beuna iman, ilmu, hikmah, halim. Nabi jak cok salat. Jak cok salat siuroe simalam, 50 boh watèe. Perjalanan malam Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Dalam perjalanan malam nyan Nabi kheun Isra. Dari Masjid Aqsa Sidratil Muntaha kheun Mi'raj. A'raja ya'ruju Mi'raj. Nabi lam Masjid Aqsa geuseumayang ngon 14.000 para nabi. Na maté Nabi. Nyan lam kitab Sahih Bukhari. Maka jih ureueng syahid nyan hana geukheun maté, ureueng nabi pun hana geukheun maté. Syahid. 124.000 nabi lahé lam nanggroe Syam. Termasuk Palestina, Yahudi nyan jiteupeue. Maka jih reuloh. 313 droe para rasul lahé lam nanggroe Syam. 25 droe para nabi lahé lam nanggroe Syam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahé di Makkah. Makanya nyoe jiteupeue lé Yahudi. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia, geuplah dada umu Nabi 51 thôn. Pakon, deuh inan. Karena pakon, Nabi na zat, Nabi na sifeuet, Nabi na buet. Lagèe Allah, Allah na zat, na sifeuet, na buet, tapi hana sama. Toh zat Nabi, basyarun. Nabi nyan na kulét. Kulét geutanyoe cit Nabi meukulét, tapi kulét Nabi beda ngon tanyoe. Pakon, karena jih Nabi. Tanyoe na cit kulét nyang kena. Basyar nyan kon kulét basyarah. Maka jih kheun, "Qul innama ana basyarun," kon Nabi sama ngon tanyoe. Kon teugi kulét sama ngon tanyoe. Nabi na kulét, tanyoe na kulét. Hana Nabi rajulun, zat. Nabi hana nyan inong. Bèk neupreh-preh lam pineung kadang toe tu'oh ukeue-ukeue nyoe teuk. Kak jah jeuet keu Nabi. Hana. Basyarun rajulun, nasabun Nabi. Berbangsa Nabi. Keturunan Quraisy nyang keturunan tinggi. Keturunan nyang jaga Makkah, keturunan nyang jaga Ka'bah. Maka Nabi geupeutinggi keturunan, oh na keturunan, oh na teuk awak-awak laén bèk peukhèe Nabi. Peue gobnyan keturunan miyueb that, leubeh tinggi dia. Maka jih leubeh tinggi keturunan Quraisy. Nan hurrun, Nabi nyan merdeka. Nan sifeuet Nabi. Sifeuet Nabi nyang keu nyan sadaq, amanah, tabligh, fatanah. Buet Nabi. Sama geutanyoe buet Nabi. Peue buet Nabi? Nabi na geujieb ié. Na geupajoh bu, akalun. Pajoh bu Nabi. Geutanyoe cit. Nan syarabun, jieb ié. Nabi na nikahun, nikah. Zurun, na meularat Nabi. Nabi na meunikah, malah inong Nabi, óh lheueh ngon Khadijah, barô Nabi geumeunikah laén. Ngon soe? Ngon Saudah. Inong keudua Nabi Saudah. Pakon meunikah ngon Saudah? Karena mirip akai Saudah ngon Khadijah. Jadi, tanyoe watèe tameunikah, meunyoe tanyoe hana lé inong, mita inong nyang agak-agak mirip. Mirip akai kon mirip ureueng. Khadijah nyan that sopan, Saudah pun sopan. Watèe geujak lamar Saudah, geutulak lé Saudah. "Ya Rasulullah, jangan nikah denganku. Aku 60 coresan pedang di tubuhku." Saudah nyan ureueng muprang. "Lôn tuan aneuk ramé, ya Rasulullah, nyoe lôn nikah. Aku ini jelek, ya Rasulullah." Geupeugah lé Rasulullah, "Ya Saudah, jangan tolak lamaranku. Aku menikah denganmu. Aku ingin membantu anak-anakmu yang sudah yatim itu." Nikah Rasulullah ngon Saudah. Umurnya berapa? 60 leubeh. Lôn tanyong bak droe dewan yatim. Droe Pak Nazmi yatim. Pak Abu leubeh. Droe Teungku lôn pihak. Nabi geutem. Hana lam pineung nyoe ureueng nyang mita inong 60 thon, hana. Meunan tamita peugah yue bocor iko. Tapi Nabi 60 thon nikah ngon Saudah. Oh, lheueh pakon nikah ngon Saudah Nabi? Karena Fatimah mantong ubit. Ruqayyah mantong ubit. Ummi Kalsum mantong ubit. Watée geupuwoe Saudah u rumoh lé Rasulullah, hana teurasa Fatimah nyan hana lé ibunda. Hana pakon? Tingkah laku Saudah amat sangat gagah. Lagée Ummi Khadijah. Nikah Rasulullah dengan Saudah umur 60 tahun. Tanyoe hana ureueng tem. Meunyoe keuchik, 30 yue. Barô lé nyan Rasulullah barô lam 10 thon nyan, 12 boh inong Nabi. Keupeue inong Nabi ramé? Na hikmah. Kon Nabi galak keusiat kon. Ureueng inong Nabi ramé nyan hikmah jih. Karena keuseunangan ureueng inong galak peugah aéb lakoe. Na taiduek meusapat, cikai peugah. Cana paih linto lôn. Ngon brôk akai. Ha, turong teumeunak dah. Ha, takalon nyoe manggok-manggok. Turong uplah lé pingan. Ci peugah. Ureueng inong galak that bak iduek, ha. Bak jeuki geudong ni. Peugah nyan brôk lakoe kong. Tapi Nabi 12 boh inong meusidroe na peugah na lagak Nabi. Itanyoe inong cit saboh. Ya. Ngon ma tuan, ngon yak tuan peugah na paih linto. Ha, kata. Pakibah hai Nabi. Makanya kheun laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Uswatun nyan. Isim nakirah. Teuladan cit bak Nabi, hana apa laén. Bandum lam donya nyoe teuladan bak Nabi. Bagi soe liman kana yarjullah. Ureueng nyang meuharab ridha Allah, droe jak inoe pun mita. Nak meujaga uroe malam khauri, peue neuharab. Neujak beuet peue neuharab. Liman kana yarjullah. Memang tanyoe ureueng tingkat enak. Tanyoe takeurija, nyoe peue pahala. Tanyoe bak Saudi peue pahala. Baru keurija. Nyoe na dilah pahala keurija. Oke, dewan cit. Nyoe na kau jak, kamoe jak. Nyan liman kana yarjullah. Neurah bajée lakoe peue neuharab. Peue na péng. Liman kana yarjullah. Tagun bu lakoe, liman kana yarjullah. Didik aneuk, peubunoe aneuk, liman kana yarjullah. Lakoe meunan cit nyang mita rezeki, meuharab ridha Allah. Seumayang bak awai watée, ridha Allah. Keupeue ridha? Karena ureueng tarek nyawa ngon ridha, geuhôi nyawa. Meunyoe geutarek nyawa ngon ampunan Allah, geutamong malaikat rot aki lam tuboh. Nyan penjelasan Imam Turmuzi dalam kitab Bahrul Mazi. Jadi, ureueng seumayang bak awai watée nyan ridha Allah. Maka jih salat, as-salatu idza atat, salatu watée. As-salatu idza, as-salatu ala waqtiha, salat ateueh watée. Nyoe lhôh limong boh watée. Teungoh lom masa tak na watée. Tapi han teumé ridha. Dan ayat hadis nyan kon inan. Geutamong ngon Nawawi geusyarah lom. Geutafsir hadis ngon hadis, "As-salatu ala waqtiha, as-salatu fi awwali waqtiha." Kon bangai Imam Nawawi. Seumayang nyang beutôi, seumayang di awal waktu. Nyang peulalai-lalai seumayang geutanyoe. Seumayang satu. Nikah gob, gob tinggai seumayang, eh? Awak meukawen lam gampông ukur ramé. Inong keuchik tinggai, inong teungku tinggai seumayang, inong kepala dusun tinggai seumayang. Nyang jeuet keu dalam sidroe. Awak tinggai seumayang rab 50 droe. Man kira dia. Iban cara. Nyang keu nyan salah sidroe ureueng nyang hana syahadat watèe-watèe nyan. Keumbali teuka keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peuduek pupuhan. Heh. Ka yula, na yula. Peue cah nan éh. Kaum muslimin yang berbahagia, Nabi nikah dengan Khadijah. Kembali teuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana? Wafeuet Khadijah, lé Rasul ya Isra Mi'raj. Ya cot seumayang siuroe seumalam 50 watèe. Watèe geuwoe, Nabi meurumpok ngon Nabi Ibrahim, "Pane tawoe ya Muhammad?" "Lôn tuan ya cot salat ya Nabi Allah." Nabi Ibrahim pendiam dia, lembut, hana protes. Maka jih ureueng bak beuet na lagèe Nabi Ibrahim. Sai di dang tona seumayang, dua orang. Nyan keturunan Nabi Ibrahim. Watèe bak lagèe keunan meuteurak deungon Nabi Musa, pane tawoe? Nyang lam kitab Fathul Bari. Lôn tuan ya woe cak soal. Padum rakaat? 50. Neubalek. Keu ureueng na lagèe Nabi Musa. Meunyoe ramé ureueng lagèe Nabi Musa lam gampông, sakét ulèe keuchik. Hana pri-pri teumanyong. Ha, nyoe ho jih ho Nabi Musa. Jih ureueng na lagèe Nabi Musa, na lagèe Nabi Ibrahim. Imam Bukhari Asqalani nyan galak keu nyan lagèe Nabi Musa. Pakon? Na ureueng teumanyong. Oh, na sapeue-sapeue rapat kaji teuma itu, nyoe lé jaroe. Ih, keuchik nyan laju habéh mu. Hah? Nyai, nyang ureueng lagèe Nabi Musa. Pada tahu, dua macam padum, 50 tabalek. Umat gata awak lam pineung cit bubut. Pulo awak Kroya. Pulo Aceh deh hana trok Banda Aceh. Tabalek, talakèe kureueng. Nyan kalon Nabi Musa. Nyan peungalaman. Maka jih tanyoe, Nabi Musa. Geubalek Nabi. Geubalek sikureueng goe balek. Kenapa harus sembilan kali? Ah, keutoe sikureueng geukheun takot han tabalek sigoe teuk. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Lôn tuan malèe ngon Allah Taala." Ikheun lé awak meu'en chip. Adak meugeubalek sigoe teuk, kon jeuet meu'en chip bèk tapiôh-piôh. Nyang teungoh-teungoh tameu'en chip ka lheueh seumayang. Kheun lé Nabi Musa, "Takira 50 watèe." Bèk teutai keu caleg meumaneuk han teumé. Teungoh-teungoh tamaneuk, teungoh-teungoh tamaneuk, kali 50 watèe. Meubatai ni siam teumé bri. Nyan kaum muslimin yang berbahagia. Sikureueng goe balek pakon? Karena syahadat lam seumayang sikureueng goe. Nyan penjelasan Imam Bukhari. Tanya? Luhur dua goe, asar dua goe, maghrib dua goe. Ulang. Isya dua goe, suboh sigoe. Maka jih Nabi sikureueng goe balek. Ma pakon sikureueng goe? Karena ruhueng bak tuboh sikureueng boh. Ureueng meudesya keu bak ruhueng. Hana patéh. Watèe neuwoe neudong ngon lakoe keu ceureumen. Pinah bajèe. Kalon pat-pat ruhueng. Ruhueng babah, ubé raya. Apa? Idong dua, lhèe, tamah mata padum? Limong, nyang inoe? Tujoh, imiyup keu likot. Sikureueng. Ureueng seumayang limong boh watèe, amphon desya ruhueng sikureueng boh. Maka jih ureueng nyang hana seumayang hana parah. Dia tapeumanoe lagèe tapeumanoe teubiet meugeutah. Seumayang hana kiban meudah. Kecuali lam pineung. Lam pineung cit peunoh seumayang bak meunasah. Payah lôn tika luwa-luwa. Linto meunan cit, teuma hana seumayang neuyue. Tapi bèk beungèh-beungèh cit. Neumeudoa bak Allah Taala, ya Tuhanku, leubeh keu hidayah keu lakoe lôn. Bri tem keu seumayang. Meunyoe han tem cit, ya Tuhanku, bah abéh mu mantong. Dan neukalon lé, na layée nyang punyueng. Nyan meunyoe ka lakée nyang punyueng, nyan peuplôh droe teuh abéh mu. Maka yue droeneuh woe teuh, neuh lôn punyueng linto. Oh, rab. Iya, peugah-peugah lôn peugah, apa? Droeneuh cit, ngieng keu, oh, ka layée nyang punyueng tuan. Lôn takot sigoe madu bak ngieng. Inong kalon punyueng tanyoe, tanyoe kalon punyueng inong. Mandua hana jadi. Ya, bak hana jadi, bemu galak that. Kaum muslimin, muslimat yang berbahagia. Nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupuwoe seumayang. Lheueh nyan baru peurintah hijrah. Hijrah antara Makkah Madinah 460 kilometer. Enoe Medan. Hijrah Makkah keudeh Masjid Aqsa, 1500 kilo. Limong goe puta Medan. Hijrah Nabi, geupeugah lé Jibril, "Ya Muhammad, innallaha ta'ala yaqul, ukhruj min Makkah ilal Madinah." Silakan Tuan keluar dari Makkah menuju Tuan ke Madinah. Beudôh Nabi jak. Geubeudôh suboh geujak pakat Abu Bakar lom. Watée nyan ki geupông, nyan ki nyan kheun rahasia sirran. Rahasia-rahasia sir kalon lé Nabi. Geutron u tanoh, geureugam abée, geuboh bak ulée kafé, puléh, teungeut. Beudôh Nabi geujak rumoh Abu Bakar. Dari rumoh Abu Bakar Nabi menuju ke Gua Hira. Gua Sur. Nyan Gua Sur 5 kilo ngon Mekah, sebelah selatan tadi. Hana langsung jak Madinah, Madinah utara Mekah. Maka nyan keuh nyan kheun strategi perang. Politik Rasulullah keunan. Ideh keuh nan Nabi ka geujak, kafé peugah pengumuman, pengumuman, pengumuman. Nyan pengumuman nyan bak Darun Nadwah. Ketua DPR Abu Lahab. Nan DPR ben pike jantoe na. Ideh Abu, ideh Abu, ideh Abu Lahab. Man beda, beda jih Abu Lahab kan. Beda jih Abu, ureueng geuangkat. Watée ijak lé, peugah pengumuman. Karena pengumuman bak Ka'bah mandum. Muhammad hana lé. Keuneuk beurangkat. Karena Muhammad ipoh. Pulo sahabat meunabi ipoh, nyang keujeuet watée nyan Nabi geumeudoa secara sir. Hana salah meudoa rayeuk. Nyan watée Nabi hana lé Mekah. Hana Mekah itu. Beudôh Nabi beurangkat dari Makkah menuju Madinah. Tamong Gua Sur, dari Gua Sur Nabi kalon Mekah. Ulang keudeh. Dalam perjalanan Nabi, troh keudeh, rab trok Madinah, geupiôh Nabi rumoh Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad nyan ureueng prah-prah susu. Nabi ka grah. Watée geutamong rumoh Ummu Ma'bad, ka na patung gambar Nabi. Nyoe Muhammad cit jahat. Kalon lé Ummu Ma'bad. Ureueng nyang pengumuman laén nyan hana lagak, pakon nyoe lagak ureueng. Han geuteuk tanyong. Geukheun lé Nabi, "Na ié susu bacut." Geupeugah lé nyan, "Hana lé, ka geumé lé lakoe lôn Madinah." Ma kaméng ipai luwat nyan, kaméng tuha nyan cit hana lé ié deh. Kheun Nabi, "Hana peue-peue, toh cawan bak lôn, hom." Geujak Nabi geupeuduek bak dek, iteubiet ié peunoh. Dah nyan, kok bisa sih? Bak kaméng tuha iteubiet susu. Kaméng nyan payah mu. Abéh mu kaméng nyan watée Khalifah Umar bin Khattab. Beudôh Nabi jieb susu ramé-ramé. Ummu Ma'bad nyang ka tuha watée geutamong Nabi u dalam, lagak ureuëng. Nyan droe meunyoe geujak Nabi. Hana ureuëng pineung, ureuëng lam pineung nyang nek. Mandum gadis. Mana di Nabi? Lagak Ummu Ma'bad. Rumoh peungeuh, pakon cahya trok rumoh. Watée nyan geubeudôh Nabi geujak, nyang geuwoe teuh lakoe, geuceurita teuh. Bunoe nyoe tanyoe hai bang hai. Tapi hana sama. Gamba nyan ngon ureuëng hana sama. That sopan ureuëng lagée nyang keu nyan rasul. Imam kiban beutôi, ureuëng watée geukhém lôn tahe nyang ka kalon lagak. Igoe Nabi putéh licén ban hujeuen tron di antara. Nafah Nabi mubée harôm, soe teumé syom mubahgia. Igoe Nabi meukilat. Lagée ujeuen itron meukilat. Nafah Nabi wangi. Nafah linto tanyoe payah plueng. Bèk kheun-kheun, jaju. Nyan, nyan na, dang bemu. Nyan, geuceurita bak lakoe, maho nyan keudeh ka meunuju Madinah. Geubeudôh Ummu Ma'bad sempat masuk Islam bak Rasulullah. Nabi lam perjalanan, watée trok Masjid Quba, Nabi nyan geupeugot Masjid Quba. Nyan soe nyang seumayang bak Masjid Quba, siboh rakaat jih, sigoe murah pahala. Padum boh rakaat nyang teumé seumayang bak Quba. Nyan ié Masjid Quba nyan jeuet keu ubat. Ahli nyan neubeudôh Nabi, neupeugot Masjid Bani Salim. Sejarah bak 10, bak lapan Masjid Quba, 8 Rabiul Awal. Bak 10 Masjid Bani Salim. Bak 12 Rabiul Awal, Nabi membangun Masjid Nabawi. Bak tanoh aneuk yatim dan tanoh Abu Ayyub Al-Ansari. Dan Abu Ayyub nyan watée hana sajan Nabi. Dumpeue prang na geuikot lé Abu Ayyub. Tapi watée meuninggai nyan, kon di sinan, di sideh di Istanbul, Turki. Bak geuamé dakwah. Pakri tanyoe hana jiteubiet, abéh mu ya Aceh lam pineung biasa mantong. Yang penting taperjuangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kembali ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keuh nyoe Nabi 23 thon Nabi geujak ba Islam dan Nabi berpulang ke rahmatullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang geuyue peuingat bak tanyoe. Maka jih, watée tapeuingat nyan di Aceh, jih hanjeuet ngon meunan-meunan. Baru di Aceh lahirlah summa yamuddu lahum simatun ya'kuluna. Kemudian dihidang untuk mereka dan makan bersama. Ka lheueh meunoe. Pruet ka tarek, tanyoe ka teungeut. Beda ngon ureueng Arab, ureueng Arab nyan watée tapeugah ba Nabi, jeuet beu ju ceuramah. Bu dudoe jeuet. Ureueng Aceh jeuet. Mesti bu ilée. Memang keu meunan. Makanya Aceh nyoe bu Melayu po peuet pajoh. Ha, tu watée lheueh pajoh bu, baru jak leungoe ceuramah. Leungoe, leungoe, hai leungoe, mak ape teungeut. Ka nyoe, tapi pahala na. Tuléh lé malaikat, kak nyoe teungeut, bang nyoe teungeut, tapi bak teumpat mulod duek na pahala. Tengok tamong syeuruga ikot-ikot nyang teungeut-teungeut. Nan nyoe, nyang keujeuet, nyan syarat nyang terakhir. Summa yamuddu lahum simatun wa ya'kulu wa yansarifun. Boleh kemudian bubar. Kaji apa? Ya, ya. Nyan limong boh syarat peuringat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, maka jih na Maulid teujadi di Aceh sampai 100 uroe. Pakon dasar Sultan Iskandar Muda khauri 100 uroe keu ureueng Aceh. Tuan uroe nyoe mantong Maulid na 100 uroe. Tanyoe hana inoe na palén. Pakon? Inan teujadi silaturahim. Nyang keujeuet peugah lé Tuhan, "Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas." Mata uroe nyan meuputa-puta, meujan-jan lam lampôh ma tanyoe, meujan-jan lam lampôh ma gob. Watée lam lampôh ma tanyoe bah adé padi gob. Watée lam lampôh gob ibi adé padi tanyoe gob. Bék taingat, meunyoe ka adé bak lampôh ma kée, hanjeuet mayang-mayang. Singoh gob na ci lampôh. Ikheun lom, nyoe na adé lampôh kée, tawoe. Maka jih, inoe keuh peureulée ukhuwah Islamiyah. Bersatulah umat ngon hadirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, leungoe lom. Lôn ayo beurani. Lheueh jaroe tameudoa. Tameudoa ngon Palestina, ngon umu panyang. Ngon Palestina beumerdeka, Yahudi-Yahudi nyang na di Aceh ngon di Indonesia, bah maté yue saboh-saboh. Beuna Yahudi-Yahudi paneuk idong nyang balék, nyang beungéh keu Palestina, dajeue dan Yahudi nyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana la tada' lana dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la karban illa naffastah, wa la dainan illa addaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la hajatan laka ridhan illa qadaitaha, ya arhamar rahimin. Allahumma ahlikil kafarata wal munafiqin. Allahumma baddid syamlahum. Allahumma farriq jam'ahum. Allahumma aqlil adadahum. Allahumma awsilil adzaba ilaihim. Allahumma intasir lana intisaraka li Filistin ala a'daik. Allahumma intasir lana intisaraka li Filistin ala a'daik. Allahumma intasir lana intisaraka li Filistin ala a'daik. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.